ฮัลโหลสวัสดีทุกคนวันนี้จะมาขอนั่งบ่นสักชั่วโมงหนึ่งจะบ่นได้หรือเปล่าไม่รู้เผลอนินทาคนอีกด้วยมีใครอยู่แถวนี้ป่ะระวังโดนนินทานะจะบอกให้วันนี้เหนื่อยมาจากที่ทำงานก็เลยขอมานั่งคุยเรื่อยเปื่อยสักพักหนึ่งได้ไปนอนวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็ต้องทำงานเนาะอย่างว่าเบื่อพูดไปอย่างนั้นอ่ะมีงานก็บ่นไม่มีงานก็บ่นเนาะจริงไม่น่าบ่นหรอกแต่เหนื่อยอาทิตย์2 อาทิตย์ที่เหนื่อยมากเลยกินชาก่อนชาเขียวเพิ่งกินข้าวเสร็จเมื่อกี้เนี่ยใครกินข้าวกันเสร็จบ้างยังบ่าวโชคถ้าแอบอยู่ออกมานะ แอบอยู่แล้วออกมานะดูซิวันนี้จะมีใครมาอย่าบ่นไม่รู้ว่ามีอะไรจะนินทาใครดีวันนี้นินทาพี่แขกดีป่ะสงสัยนินทาพี่แขกดีกว่าเดี๋ยวไม่มีใครมาดูเดี๋ยวจะพูดภาษาอังกฤษนะจะบอกให้เดี๋ยวก่อนจะไปหาของมาทำก่อนโอ้ยป๊อกกี้มาวันแรกเลยขอบคุณค่ะคนแรกเลยนะกำลังนั่งบ่นอยู่คนเดียวพอดีกำลังจะหาของมาทำอยู่นี่นั่งแล้วมันนั่งนินทาใครกันดีป๊อกกี้ขึ้นมาว่างก็ขึ้นมาไม่ว่างก็ไม่เป็นไรกำลังจะนั่งนินทาชาวบ้านอยู่นี่ทำอะไรอยู่วันนี้เดี๋ยวก่อนพี่กำลังหาพวกดินที่ปั้นจะมาโชว์กินต้มตำโอเคตามสบายไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวนั่งคุยไปคนเดียวก็ได้หลับแล้วก็ปลุกแล้วกันกำลังหาเฮ้ยเข้าห้องน้ำห้องท่าให้ดีก่อนนะเธอเดี๋ยวจะปวดคลี่กลางทางอีกจะบอกให้พาสาวๆขึ้นมาคุยด้วยก็ได้มีสาวๆอยู่แถวนั้นหรือเปล่าไม่เป็นไรนั่งคุยอย่างนี้แหละไม่เป็นไรจ้าสบายทุกคนมานั่งบ่นอยู่คนเดียวนั่นแหละเบื่อที่ทำงานไม่ใช่หรอกเบื่อคนที่ทำงานไม่ใช่เบื่องานเบื่อคนที่ทำงานไม่รู้จะคุยกับใครอ่ะที่ทำงานไม่กล้าคุยเดี๋ยวออกไปคนโน้นคนนี้น้องกุ้งสวัสดีวันนี้ไปไปดูทำไมมันเป็นอะไรอ่ะช่องเธออ่ะอะไรนักหนาก็ไม่รู้เดี๋ยวหลุดยังไม่หลับไม่นอนอีกเหรอเที่ยงคืนแล้วเธอเออทำงานหรือเปล่าพวกเนี้ยเอาสวัสดีพี่ต้นไม้สวัสดีค่ะลงแล้วยังอ่ะพี่ต้นไม้ลงแล้วยังกำลังนั่งบนรอพี่กำลังจะนินทาพี่แขกอยู่นี่พี่แขกบอกไม่ต้องเอาไม้ไม่เอาหวายแช่เยี่ยวมานะวันเนี้ยเอาก้านมะยมมาก็พอจะได้ไม่เจ็บนะ
โอ้โหอันนี้มันเก่าดีเหลือเกิน10 กว่าปีแล้วมั้งเนี่ยจ้าจ้าไม่เป็นไรตามสบายตามสบายพี่ต้นไม้ลงมาเพิ่งเหนื่อยก็ไปพักผ่อนเถอะมาแป๊บเดียวเท่านั้นเองมานั่งบ่นระบายอารมณ์แถวนี้เพราะว่าไประบายที่อื่นไม่ได้หาป่าไม่มีแถวนี้จะได้ไปร้องกรีดกรีดบางทีนะถ้าเหนื่อยแบบเมื่อก่อนเนี่ยแบบว่าไงอ่ะมันไม่สบายใจอึดอัดใจนะแล้วตอนนั้นมีหมาก็เลยพาหมาไปเดินในป่าแล้วก็ไปแบบไปร้องกรีดอยู่ในป่านั่นแหละเพราะมันมีคนแถวนี้ในป่าแถวนี้มันมีคนมันก็เลยไม่แตกตื่นเฮ้ยไม่ได้ไลฟ์นั้นไม่ได้ป๊อกกี้พรุ่งนี้พี่ทำงานมาขึ้นเพราะว่าเสาร์อาทิตย์พี่จะไม่ขึ้นไงเพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้พี่จะไปทำงานต้องไปเก็บงานให้เสร็จสักทีงานพอกเป็นหางเขาเรียกอะไรนะดินพอกหางหมูใช่ดินพอกหางหมูว่าตอนนี้มันบริษัทเขาเมิร์จกันแล้วเราต้องมาทำบัญชีอ่ะและไอ้คนที่มาใหม่อ่ะมันก็ไม่ถูกกับเรามันสวยเหรอวันนี้โอ้โหทำทุกวันก็สวยนี่นะวันทุกวันก็สวยนะวันนี้ก้าวผมเปียค่ะน้องกุ้งทำอะไรกินใช่แม่มดชอบกรีดในป่าค่ะเพราะคนจะได้ไม่แตกตื่นไงไปไปแกล้งพวกอะไรเขาเรียกไอ้ตัวเล็กๆอ่ะที่เขาเรียกอยู่ในป่าเขาเรียกอะไรปักกี้ที่มันแอบอยู่ตามในป่าที่เป็นคนแค่เขาเรียกอะไรอ่ะที่นี่เขาเรียกโทรลแหมใช่กำลังกรีดดูดิไม่ได้บอกนี่ขึ้นมานะไม่ได้บอกพี่พลอยไม่ได้บอกแม่มาครีไม่ได้บอกใครเลยนะแบบว่านึกจะก็ลองดูซิว่าจะขึ้นเองได้ไหมเลยประเภทเนี้ยเดี๋ยวก็นี่เอากล้องนี้ออกก่อนกล้องนี้ไปทางนี้สุดแสนจะรกค่ะช่องห้องบ้านนี่รกมากมากเลยเพราะว่าไม่มีเวลาทำก็คนแคะมันไม่ใช่คนแคะแบบคล้ายๆแบบที่อยู่ในป่าอะที่แบบว่าสโนไวท์อ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะที่สโนที่มาแล้วกำลังจะดินทาอยู่ดีบอกแล้วบอกว่าอย่าเอาหนังยางมาเอาอย่าเอาไอ้นั่นมาเลยไอ้อะไรนะหวายแช่เยี่ยวไม่ต้องเอามาวันนี้เอาก้านมะยมก็พอวันนี้ไม่ดื้อมากน้องซีโร่สวัสดีจ้าเอลใช่โทรใช่โทรน้องซีโร่โอ้สวัสดีจ้าน้องซีโร่ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกแน่จริงมาดิน้องซีโร่สวัสดีรอบวงเลยนะคะไม่กลัวหรอพี่แขกมาสวัสดีโอ้ยพี่แขกเอาบ้านไหนมาเนี่ยนึกว่าอ๋อเอาเกษตรมาเหรอวันนี้มันไม่เอาเกษตรขึ้นนะพี่กลับบ้านยังพี่แขกอะกลับบ้านหรือยังเเนอะเวลาบางคนมันหนักใจนะมันจะหนักนิ้วล็อกนิ้วล็อกไปทำอะไรมานิ้วล็อกเออแสดงความยินดีด้วยน้องซีโร่แสดงความยินดีด้วยแล้วเมื่อไหร่จะทำแอปบายพี่ฟังอ่ะเออขอบคุณมากขอบคุณมากทำงานอยู่พี่แขกทำไมไม่ทำไอ้นั่นล่ะน้องซีโร่เมื่อไหร่จะทำแอปบายพี่ฟังอ่ะทำยังหรือพี่พลาดเห็นมีแต่เพลงแบบนิ่มๆอะไรก็เลยไม่เข้าไปแต่ควีนนี่ของชอบพี่เลยชื่อเพลงBohemian Rhapsody พี่ก็ชอบของควีนนะดีมันฟังได้ทุกมันฟังได้ทุกตลอดเวลาเนาะมันไม่เก่านะทุกคนน้องกุ้งนี่ยังต้องการเวลาอยู่นะช่วยน้องกุ้งหน่อยนะคะทุกคนทุกคนทุกคน
คนยังไม่มาทุกคนยังไม่มาทุกคนยังไม่มากำลังคอยทุกคนอยู่เนี่ยคอยทุกคนอยู่นี่ก็แปลกตัวเองนะไม่คิดเลยนะว่าตัวเองจะมานั่งคุยอย่างนี้ได้นะแต่ไปเมื่อกี้ไปดูเด็กบ้านของฟิลิปปินส์อะแล้วเขาไม่เคยขึ้นไงสวัสดีพี่พลอยพี่พลอยทุกคนเมื่อไอการขึ้นไลน์นี่มันต้องใช้เวลานะเพราะว่าพี่ไปเห็นนะคนเด็กคนเนี้ยเมื่อ3 เดือนที่แล้วเขายังนั่งแบบนั่งยิ้มอยู่เลยแล้วเราก็ไปช่วยเขาเป็นคนฟิลิปปินส์นะเดี๋ยวนี้วันนี้ไปดูเขานะโอ้โหโคตรจะเก่งเลยอ่ะคุยจอยไอเราหวังว่าเราคงได้เป็นอย่างนั้นบ้างนะอ๋อโดนบล็อกเหี่ยวอยู่แล้วไม่ยังไงก็เหี่ยวพี่แขกเหี่ยวด้วยตากแห้งแล้วก็บดด้วยนะเหมือนปลาหมึกแห้งอ่ะอุ้ยแม่มาคลีน้องซีโร่บอกอะไรไอ้เพลงนั่นเหรอที่โดนบล็อกเหรอเพลงอะไรที่โดนบล็อกไม่บอกที่พี่พลอยจะบอกทำไมอยากจะเป็นเองอ่ะไม่อยากจะมีพี่เลี้ยงไม่ใช่เลยหรอกกลัวไปไม่กลัวพี่เลี้ยงหายไปแล้วเราจะไปไม่ได้ก็เหมือนอย่างที่ไปบ้านยายที่ไปช่วยบ้านยายจ๋าไงแล้วปล่อยเขาอ่ะเขาก็ตกใจว่าเฮ้ยทำไมพี่เลี้ยงไม่มาอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไปได้เขาไปได้สวยเขาไปได้สวยเอ๊ะวันนี้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังเลยนะเนี่ยนั่งอยู่มันเป็นศูนย์เลขศูนย์อยู่เอ๊ะเราจะนั่งได้ไหมเนี่ยเอ้ยคนอื่นก็นั่งได้11 ชั่วโมงข้าก็นั่งได้วะสวยมีแต่คนชมสวยโอ้โหเนี่ยเหรอแค่ถักเปียแค่นั้นเองคือผมผมถ้าก้าวขึ้นมันจะเหมือนคนแก่ไงพอนี้เอาผมลงหน่อยเงี้ยมันก็ดูเหมือนเด็กหน่อยนะคะพิปปี้ลงสเตรมยึดเลยยึดไปจ้าน้องซีโร่ขอบคุณมากยึดไปเลยเดี๋ยวจะได้ไปนอนแล้วก็คุยกันไป2 คนแล้วกันใครพจมานอ๋อแม่เมาคลีเองพจมานป๊อกกี้กินส้มตำเสร็จยังระวังท้องเสียเด้ออ่านไม่ทันนะเนี่ยอ่านคอมเมนต์ไม่ทันทกศกกะปีอะไรอ่ะหมายความว่ายังไงหมายความว่ายังไงพจมานหมายความว่ายังไงใครพจมานอ๋อมารได้เหรอมารร้ายมันเป็นอยู่นานแล้วมันเป็นอยู่นานแล้วพจมานพจมานนี่อะไรอ่ะพจมานผวนอะไรหกศกกะปีอีป๊อกโอ้ดรตาสวัสดีจ้าอีป๊อกเดี๋ยวโดนตกของใครของพี่พลอยหรือของแม่เมาคลีของพี่สะอาดค่ะล้างล้างวันละ2 หนล้างวันละ2 หนเอ้ยแหมว่าอย่างนี้ได้ยังไงพจมานคือนางเอกโดนพระเจ้าจริงแล้วจึงโอ้โหเฮ้ยของพี่อ่ะไม่ไม่วิ่งหนีนะคะตามติดนะคะอะไรหลุดเดี๋ยวจะหลุดอะไรหลุดพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยมานั่งคุยกับคนบ้าๆบอๆฟังไม่รู้เรื่องนะเนี่ยวันนี้ทำอะไรกินกันวันนี้วันนี้พี่ทำอะไรกินหรือเปล่าแกงป่าอ้าวมาทำไมว่าจะไม่คิดแล้วนะยังไม่กี้ตอนขึ้นแรกเลยนะบอกว่าไงคิดว่าบ่าวโชคมาคนแรกแต่เปล่าหรอกป๊อกกี้มาพี่ก็บอกว่าพี่พูดเข้าไปลอยๆบอกว่าบ่าวโชคไม่ต้องมาแล้วนะมาเนี่ยมาสายไม่ดีนะเนี่ยนิสัยไม่ดีมาสายไม่รู้ขึ้นมาอ่านให้ฟังหน่อยดิไม่รู้เรื่อง
นั่งอยู่คนเดียวไอ้จะให้คุยอ่ะจะให้อ่านได้ยังไงอ่ะไม่อ่านไม่เป็นเอาเดี๋ยวก่อนเด็กคุณมาโอ้ยชมอะไรกันนักกันหนาชมอะไรกันนักกันหนาโยนลิงก์ลงไปแล้วนะใครอยากจะขึ้นก็ขึ้นมานะเร็วๆจะไปแล้วจะไปนอนแล้วเหนื่อยว่าจะนั่งนินทาคนซะหน่อยจะนั่งนินทาพี่แขกพวกเรามานั่งนินทาพี่แขกกันแกไม่อยู่ตอนเนี้ยแกกำลังกลับบ้านแกกำลังเดินทางกลับบ้านวันเนี้ยโอ้วันนี้เหนื่อยใจมานั่งได้นั่งหัวเราะค่อยยังชั่วหน่อยเพราะอยู่ที่ทำงานแม่นั่งอยากจะอยากจะเอามีดแทงคนเลยอยู่ที่ทำงานโคตรจะเบื่อเลยอะเนาะทำงานกับคนอื่นไม่เหมือนกับทำงานกับตัวเดียวเมื่อก่อนทำงานคนเดียวเราอยู่ของเราคนเดียวสบายนี่มีคนอื่นมาทำด้วยมันแบบว่าโอ๊ยขัดใจไปหมดทำอะไรไม่ได้อย่างใจเอ้ยมันไส้บ่าวโชคเดี๋ยวตัวเองอ่ะอย่ามาพูดเลยอ้าวพี่แขกมาเหรอพี่แขกยังอยู่อีกเหรอนึกว่าไปทำงานอีกแล้วไม่ขอมาโหหน่อยขอมาโหหน่อยไม่ใช่อะไรเพราะว่ามันเหนื่อยใจอ่ะเอาจริงเหนื่อยใจยิ่งมากยิ่งกว่าเหนื่อยกายขอเหนื่อยกายดีกว่าจริงเหนื่อยใจไม่อยากจะพูดอะไรอ้วกอะไรใครเป็นอะไรอ้วกไม่อ่านไม่ทันเลยนะเนี่ยพิมพ์กันเร็วเหลือเกินอ่านไม่ทันอยากอ้วกอะไรก็บ่นอยู่นี่บ่นว่าพี่แขกก็ไม่ยอมมาช่วยเลยอะไรก็ไปช่วยคนอื่นเนี่ยไม่เข้าใจเลยทำไมถึงไปช่วยคนอื่นตลอดเวลาทำไมเราถึงไม่มาช่วยเงี้ยมาเงี้ยก็อาจจะเอาไม้มาฟาดปากอย่างเงี้ยเอาหนังยางมากันดีดปากอย่างเงี้ยเนอะไม่รักน้องเลยเนาะบอกกี้ขึ้นมาหน่อยเร็วจะโดนพี่แขกกินแล้วแม่จะตายแล้วป๊อกกี้แม่จะตายแล้วจะโดนพี่แขกโดนเอาหนังยางดีดปากอยู่เนี่ยไม่ต้องมาหัวเราะไม่ต้องหัวเราะไหนพี่อัดอยู่ตรงไหนพี่อัดอยู่ตรงไหนโอ้ยแอบฟังหรือเปล่าพี่อัดเดี๋ยวนั่งนินทาพี่อัดซะเลยคนที่เราไม่อยู่คนไม่อยู่นะเราต้องนินทานะทุกคนในนี้มีใครไม่อยู่มั่งมีแต่พวกแก๊งเราใช่ไหมแก๊งเรานี่ไม่มีใครมั่งที่ไม่มามีพี่อัดไม่มาคนเดียวนั่นแหละโดนนินทาแน่ๆโดนแน่ๆวันเนี้ยอ้าวทำไมบ่าวโชคทำไมเดี๋ยวนี้แซวเป็นนะเดี๋ยวนี้แซวเป็นเดี๋ยวนี้เก่งนะเดี๋ยวนี้เก่งนะปากชักร้ายแล้วนะปากชักร้ายขึ้นแล้วนะนายแม่เราคลีเห็นพี่อัดอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอะป๊อกกี้ทำไมจอดำอ่ะอุ้ยโอ้ยเผ็ดจังเลยอ่ะโอ้ยอะไรไม่มีเสียงเผ็ดเดี๋ยวก่อนของพี่อีกแล้วมั้งของตรูอีกแล้วมั้งงานนี้เฮ้ยได้ยินเสียงป่ะได้ยินไหมทุกคนเหมือนเก่าอีกแล้วมั้งเหมือนคราวที่แล้วอีกแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวก่อนได้ยินก็ไม่ได้พูดทำไมไม่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงป่ะทุกคนโอ้ยที่รักครางอะไรกันข้างล่างทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่าเสียงกระเซาก็ไม่ได้พูดได้ไงอะพี่อ๋อได้ยินเสียงยังโอ้ยเผ็ดได้ยินป่ะโจได้ยินเสียงแล้วตัวเราไปปิดเสียงตัวเองไปปิดเสียงเป็นอะไรทำไมน้ำตาไหลมันเผ็ดนี่ให้มันซีดหน่อยอย่าให้มันซีดอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะคนเขาจะคิดว่าเราทำอะไรกันปูแทงฟันก็เลยเจ็บปูแทงฟันนึกว่าโดนอย่างอื่นแทง
ป๊อกกี้ ปูต้มตำปูปลาร้า เห็นหรือเปล่าเนี่ย เห็นหรือเปล่า ว้ายอันนั้น อันนั้น โดนแทงปาก ปากแล้วไปแทงปากเอาคลีจังเลยนะบอกรักผ่านตรงนี้เลยได้ปะ ผ่านเลยโอ้โหบ่าวโชคผมไม่มีแก๊งเด้ออยากมาก็มาไม่อยากมาก็คือเก่าก็มาอยู่ดีนั่นแหละไม่มาก็ต้องมา ไม่มาจุดธูปเรียกด้วยบอกให้ สวัสดีค่ะนี่ สวัสดี สวัสดีค่ะทำอะไรไงอ่ะกินอะไรอ่ะ ต้มต ต้มต สวัสดีคุณแม่ ำสวัสดีจ้าลูก ำโอ้แม่ลูกเหมือนไปนะ ไปแล้วเหรอบ่าวโชคโอเคขอบคุณค่ะ ไปนอนบ่าวโชคจะไปนอนแล้ว แม่เมาขึ้นมาเร็ว แม่เมาขึ้นมาช่วยหน่อยสิ รีบลอยหน่อยเชียร์ตัวเองไม่ขึ้นมาทำอะไรกับลุงอยู่ อ๋อน้องซีโร่ยังอยู่อ่ะเอา FC มา วันนี้ทำอะไรกินส้มตำแล้วมีอะไรกินอีก แล้วก็มียำแซลมอน ยำแซลมอน ใช่ ยำสดหรือต้องลวกมันก่อนจ้าน้องต่อขอบคุณมากค่ะ สดครับ แล้วก็มีเนื้อย่างสเต็กเนื้อย่าง โวยมาเอากินอีกแล้วทำอะไรอ่ะ หัวอะไรอ่ะ หัวมันเหรอโอ้ยพ็อกกี้ทุเรศ อะไรเรากินมุมมาขนาดนี้เหรอ มันยัด ทุเรศพ็อกกี้ทำให้มันดูดีหน่อยสิจะกินจะอยู่อะไรอ่ะ เสียชื่อช่องเสียชื่อบ้านนี้หมด แล้วเรากินขึ้นมา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทำไมเป็นอะไรอ่ะทำไมวันนี้เหมือนอะไรหรือเปล่าเหมือนแอร์โฮสเตสเลยอ่ะ จริงๆเหมือนแอร์โฮสเตสเลยอ่ะแม่มากินกับพี่หน่อยสิโอ้โหกินอะไรอ่ะต้นน้ำปลาร้า ว้าย โอ้โห โอ้โหแม่มา สำลักขอให้สำลักขอให้ น้อง สำ ส ลั ม ก ป ขอ อง ให้ ส สำ วั ลั ส ก ดีจ้าน้องสมปองโอ้โหมันไม่เค็มเหรอเค็มไหมน่ะ เค็ม ก็พี่ชอบของเค็ม อ๋ออ่ะอย่างอื่นก็เค็มด้วยใช่ไหมดุนเค็มก็ชอบใช่ไหม ค่อยๆยับที่เรา ค่อยๆยัดนะจ๊ะที่รั ค่อก ยๆยัดนะจ๊ะค่อยๆยัด อื่นไม่ แม่ ได้ โอ เล เค ย ขึ้นมาเลยฉันมีเรื่องจะสัมภาษณ์เธอแม่โอเคขึ้นมา ขึ้น ส มา วัส แล้ว ดีจ้าคุณนายประหลัดใครคุณนายประหลัดน้องสมปองสวัสดีค่ะแม่โอเค ขนาดที่น้องสมปองหรือเปล่า มาคุยกันบนนี้จะไม่ได้คุยกับเธอหลายวันแล้ว มาเร็ว เราไม่ได้ ๆ คุยกันหลังบ้านน้องสม ไม่ ปอง มีหลังบ้านไม่มีหลังบ้านมีแต่หน้าบ้านค่ะ เราไม่ชอบหลังค่ะ หลังบ้านต้องให้ป๊อกกี้คุยค่ะ อ๋อ อืม นี่ น้องสมปองวันนี้ขึ้นสำเร็จไหมวันเนี้ย ขึ้นสำเร็จป่ะ เมื่อวานไปดูล่มหลายหนแล้ว ล่มหลายเมื่อวานซืนที่ล่มอ่ะล่มหลายหนเลยอ่ะเรือล่มหลายห ทำ น ไมล่มอะคะ ก็เขาหาปุ่มไม่เจอเขาหาปุ่มไม่เจอ หาปุ่มอะไรไม่เจอ หาปุ่มอ่ะไม่เจอ หาปุ่มอะไรไม่เจอ ปุ่มที่สำคัญ อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย มันต้องกดอะปุ่มที่มันจำเป็นต้องกดอะใช้ป่ะน้องสมปอง มันกดมันสตาร์ทไม่ได้นะถ้าไม่กดให้ถูกที่มันสตาร์ทไม่ได้นะปุ่มนะมันต้องหาปุ่มไว้ก่อนไม่งั้นมัน ไม่ได้เหรอ สำเร็จวันนี้ ไม่ได้ น้องสมปองบอกเขาสำเร็จแค่วันนี้ อ๋อสำเร็จเพราะเจอปุ่มใช่ป่ะ วันนี้แสดงความยินดีด้วยนะคะ อารมณ์รื่นเริงใช่ไหมวันเนี้ยบัตรสำเร็จวันเนี้ย วันนี้จะเอากี่ชั่วโมงคะ ชั่วโมงเดียวพอค่ะ อะไรป๊อกกี้อยู่ได้ทั้งคืนป๊อกอยู่ได้ทั้งคืน ใครบอก วันนี้เธ พี่ อ อยู่ นะ ได้ทั้งคืนพี่อยู่ไม่ได้ทั้งคืนนะทีคะ
พรุ่งนี้ทำงานนะคะพรุ่งนี้วันศุกร์ มีของที่ต้องแพ็คอีกเยอะเลยเห็นไหมงานกองอยู่เต็มเลย โอ้ยพวกเราไม่นั่นหรอก ไม่สำคัญอุ้ยวันนี้เธอหน้าสวยอะเธอหน้าสวยอะวันเนี้ย ใช่ เธอหน้าสวยหน้าใสอะเธออะเหมือนวัยแรกแย้ม ไม่ใช่หรอก ที่คนมีความรักอะ เลิก คนกำลังมีความรักแน่เลย ใครน่ะ บอกมาซะดีๆบอกมาซะดี ใสจะกำลังมีความรักเพราะปกติมันไม่เคยหน้าใสแบบนี้พี่สลักจิต เอาแล้วมีความรักและหน้าใสยังไงวะ เอ้า ๆหน้ามันบวม คนมีความรักคนมีความรักหน้าก็จะต้องสดชื่นใช่ไหม เดี๋ยวก็ทาครีมดูแลตัวเอง บอกมาซะดีๆเธอมีแฟนแน่ๆ ไม่มันโดนพึ่งต่อย มันโดนพึ่งต่อย เอาแล้วแม่เมาคีจะขึ้นมาไหมเนี่ยตกลงเราเป็นแก๊งเดียวกันหรือเปล่าเหมือนบอกว่าเป็นแก๊งเดียวกัน บ่าวโชคไปเลยบอกเป็นแก๊งเขาบอกเป็นแก๊งเขาไปเลยนั่นน่ะเขาลาไปแล้ว อ๋อเบาโชค เขาไปแล้ว นายโชคอย่าคิดมาก เราไม่ชอบแก๊งไงเขางอนไง พี่สลักจิตไปบอกเขาเหรอว่าไม่ได้เป็นแก๊งเดียวกัน พี่สมปองใช่คนที่ไปกระชากกระเป๋าเขาที่ออกข่าวช่องมารินปะ เฮ้ยไม่ใช่คนนี้ ใช่คนนั้นแหละคนนั้นแหละ เอ้ยเธออย่าไปแขวะเขา อ้าวพี่เหมียวสวัสดีพี่เหมียวสวัสดีจ้า เดี๋ยวสวัสดีจ้า นั่นแหละคนเดียวกันนั่นแหละคนนั้นแหละเขาหนีใช่เขาอยู่น้องสมปองนี่อยู่เมืองไทยป่ะคะอะไรเวรอะไรเวรอะไรไม่มาคลี เวรอะไร เวรอะไร เวรระงับด้วยการไม่จำ มา เว บ้าร นนี้น่ะมาบ้านนี้ไม่ถูกแทงต่อหน้าก็ถูกแทงหลังนะคะ ทุกคน ระวังดีๆคนที่ไม่มาระวังนะคะ เราไม่เป็นที่สลักจิตเราจะพูดอย่างนั้นสิมันเสียภาพลักษณ์ของเรา แล้วใจพูดยังไงแล้วใจพูดยังไงอ่ะ ก็อย่าพูดให้เสียภาพลักษณ์สิอะไรเนี่ยใครไม่มาโดนแทงข้างหลังไม่ได้เราไม่พูดอย่างนั้น พี่พลอยเปิดกล้องก็ต้องบอกว่าคุณมาเราก็ขอบใจคุณจากไปเราก็คิดถึงต้องบอกแบบนี้ค่ะ พี่พลอยเปิด หน้าไหวหลังหลอกนะพี่พลอยทำไม่เป็นนะหน้าไหวหลังหลอกทำอย่างนั้นไม่เป็น ต้องไม่ได้สิเราต้องสร้างภาพให้เป็นสมัยนี้ต้องสร้างภาพ ก็มาบอกตรงๆไม่มาก็โดนแทงหลังอ่ะไม่มาก็โดนแทงหลัง บอกตรงๆไปเลยว่าสร้างภาพไม่เป็น ไม่เหมือนนางป๊อกกี้หรอกป๊อกกี้มันตะแหลเก่ง อันนี้นอนอยู่แล้ว เอ้ยวันนี้หุยนี่พี่พลอยวันนั้นเขาขึ้นไลฟ์นี่เขาจะเป็นอีกคนเลยนะเขาจะไม่ตอแหลอย่างนี้เลยป๊อกกี้อ่ะ เอาไม่ดู ห ตอน มอเลยชอบเขาไงชอบเขาจะเป็นไหมที่สลักจิตเห็นไหมเขาเป็นคนสร้างภาพเป็นที่สลักจิตต้องทำแบบนั้น สร้างไม่เป็นว่ามันแก่แล้วมันสร้างไม่ได้แล้ว มันก็ยังทำได้อยู่ดู เฮ้ยอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะจะให้ดูจูเหรอ ไม่มีจุ๋ เฮ้ยอย่าไปพูดจาอย่างนั้นจะยังไงเอาพลาสเตอร์มาปิดปากสิว่าให้รักษาภาพพจน์หน่อย ดูซิวันนี้เป็นที่พจมานต้องดูเรียบร้อย มันทำไม่เป็น ถ้าไม่มีคนแย่งพูดนะทำไม่เป็นหรอกถ้าคนมาแย่งพูดเราก็นั่งเฉยได้ใช่ไหมตอนเนี้ยแบบไม่มีคนพูดเราปากมันก็เลย ปากก็เปื่อย เป็นโรคเขาเรียกเป็นโรคอะไรอ่ะเป็นโรคอะไรที่เขาเรียกเป็นโรคอะไรจำไม่ได้ที่เป็นโรคอะไรจำไม่ได้ พี่สมปองเดี๋ยวก่อนนี่พออุ้มไม่ใช่พออุ้ม อะไรนะแป๊บนี่พี่สมปองอ่ะออกจะน่ารักจะไปกระชากกระเป๋าได้ไงแม่เมาคีบอกสมปองแขนสมปองยาวจากฝรั่งเศสถึงเมืองไทยเลยแล้วพี่สมปองเขาบอกอย่างนั้น น้องก็อยู่ฝรั่งเศสโอเค เขาอยู่ฝรั่งเศสน้องเหมียวสวัสดีจ้าน้องพี่สมปองครับป๊อกกี้อย่าว่าป๊อกกี้สุดเลิฟนะเอ้าขึ้นมาเถียงแทนเลยสวัสดีค่ะสาวครับนะจ๊ะสวัสดีคุณสมปองจากน้องเหมียวขึ้นมาเถียงแทนเลยไม่ต้องขึ้นมาเลย เดี๋ยวจะเหยียบให้มันคาพื้นไปเลยเจ้าตัวเนี้ยมันแรดเหลือเกินถ้าเธอไม่ขึ้นมาพี่สลักจิตเอาเละเลยนะวันนี้จะบอกให้ขึ้นมาจัดการเองน้องจ๋าสวัสดีจ้า
สมปองเป็นน้องสมชายไหมคะสมปอง ยายจ๋าส น้อ วั ง สดีค่ะยายจ๋าสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ทำอะไรวันนี้ทำงานไป ยายจ๋า love everyone ยายจ๋าที่รัก love you คืนมาป้องกันนิบนางป๊อกกี้มาเลยนะแม่มาครีไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเธอต้องมาป้องกัน มาป้องกันป๊อกกี้ก่อน เดี๋ยวแคร์มาปกป้องเสียงอะไรมันออกไว้นี่ค่ะส ทุก วัส ค ดี น น้องสตาร์ ไปดูบ้านน้องสมปองด้วยนะคะ ทุกคนถ้ามีเวลา ค่ะ ค่ะ รับทราบค่ะรับทราบค่ะ รับทราบค่ะป๊อกกี้ทำอะไรอะเธอ กำลังครี อ๋อรู้แล้วมันทำอะไรตอนเนี้ยมันไปคลี่อีกแล้ว มันไปนั่งคลี่อีกแล้ว กำลังทำแบบนี้อยู่ เฮ้ย โอ้โหนี่พี่สลับกิจถึงขนาดเท้าคางแบบกะจะดูเต็มที่เลยอ่ะอย่างเงี้ยเลยอ่ะ ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าสนใจนะคะ สนใจค่ะโอ้โห เธอทำตัวให้มันสุภาพหน่อยช่องตัวเองนะเวลาเขาขึ้นไลน์นะโอ้โหเสียงเขานิ่มมากเลยแบบว่าโอ้โหอย่างงั้นอย่างนี้อ้าวหรือก็ไปแล้วบ่าวโชคยังฟังอยู่อะ เก็บกดไงเก็บกดก็เลยมาแสดงออกที่ช่องอื่น อ๋อใช่นิสัยเสีย ตอนไลฟ์สดใครคนเล่นแบบนี้โอ้โห ก็มีไงก็บอกแล้วไงว่าเราต้องคีปลุกต้องคีปลุกต้องคีปลุกต้องสร้างภาพพิสลักจิตต้องสร้างภาพให้เป็นดูเนี่ยต้องให้ป๊อกกี้สอนไหมต้องให้ป๊อกกี้เธอไปสอนแม่เธอเลยเร็วๆเธอมาสอนเลย สอนไม่ได้แล้วมันแก่แล้วเขาเรียกว่าสอนหมาแก่ให้นั่งอะมันสอนไม่ได้แล้วนะจริง โอ้ย อย่างนั้น รุ่นฝังใกล้ไม้แบบนี้สอนไม่ได้บอก ๆ ไม้มันผุหมดแล้ว มันลอยไปแล้วไม้มันผุมันก็ลอยตามน้ำไปป๊อกกี้พี่พลอยทำไม่เป็นแบบว่า มันนั่งเฉยๆนั่งยิ้มนั่งอะไรอ่ะถ้าไม่มีคนถ้าเกิดอย่างเงี้ยนะถ้าคนรู้จักอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าให้มานั่งเฉยๆนั่งยิ้มไม่ใช่อย่างนั้น แต่น่ารักอ่ะทำไมใครน่ารักอ่ะคิดมากเลยอ่ะน้องป๊อกกี้อ๋อ อ้าว อ้าว หลุด ใจจน กดผิดหรือเปล่ากดผิดอีกแล้วไม่จ่ายค่าเน็ตเชื่อพี่พลอยป๊อกกี้ทำไมเสียงขาดหายหรอมาอีกแล้วเดี๋ยวก่อนโอ้ย กินไอ้นี่ดีกว่า ทำอะไรให้ท่องเต้กินวันนี้ทำ ปลาทอดค่ะทำปลาทอด ไม่ดูที่มันเป็นไงอุ้ยทำไมมันเหลืองอะ ลูกนี้สวยเพิ่งซื้อมาวันนี้ เนาะธรรมดามันต้องออกเขียวๆขาวๆไม่ใช่เหรอนี่มันออกเหลืองไม่ในกล้องมันแสงไฟมั้งค่ะกล้องมันแสงไฟวันนี้ซื้อมาสวยค่ะ ปกติอาทิตย์ที่แล้วที่ให้ดูอะค่ะ มันไม่สวยใช่ก็คือจะไปไหนมีเด็กแล้ววันนี้โกนหนวดเปล่าโกน แต่งหน้าล้างหน้าแพ็คของไงแต่งหน้าลงชิปเป๋งนึกพี่บอกมาตกกระจายนี่พอยกินแบบนี้พี่สลักจิตพอยจะเอาใส่น้ำตาลเอาใส่น้ำตาลไปนิดนึงบ่าวโชคเหรอเดี๋ยวก็บ่าวโชคเขาบอกเขาจะถ้าเงียบคือหลับนะครับปิดเครื่องให้ด้วยครับอย่ามาเลยจะหูผึ่งอย่างนั้นหูยังอยู่นั่นแหละกลัวคนนินทาใช่ปวดขี้น้ำตาลโอ้ยเบื่อแม่มากีขึ้นมาคุยหน่อยเร็วพี่ไม่ได้คุยกับเธอพี่อยากอุ๊ยใส่แล้วก็ใส่น้ำส้มวาซาบิไปสิไปขี้สิพี่เขากำลังจะกินเธอมาอะไรอย่างนี้มันเจอหน้าที่ไหนแล้วไอ้ตัวนี้มันเจอหน้าแล้วมันปวดขี้ทุกทีเลยนิสัยเสียเราก็กินแบบทำไมใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ไอ้อะไรอ่ะนี่ไอ้น้ำส้ม
ไม่อยากดู น้ำส้ม เธอนั่งคลี่หรอกนะคะเธอป๊อกกี้ ใส่น้ำส้ม แล้วก็ บอลซัมมิเนกเหรอบอลซัมมิ ใช่ เนก ค่ะใช่ค่ะ ป๊อกกี้จริงๆอ่ะจะนั่งคลี่จริงๆอะเหรอ no เฮ้ยมันมีตังค์เยอะแยะนะแต่ตัวจ้าน้องซีโร่เดี๋ยวมาใหม่นะ ดูเด็กมันมีตังค์เยอะแยะทำไมไม่มีเอาไอ้นั่นมา ซื้อที่ตั้ง เอาอะไรคะ ตั้งโทรศัพท์มา พอตั้งโทรศัพท์ เออ เขาอาจจะมีแต่เขาไม่ใช้เปล่า มีแต่ไม่ใช่ครับรำคาญ มีแล้วจะซื้อมาทำไมอ่ะ มันใหญ่ไม่ได้ซื้อครับมี FC ก็ซื้ออันเล็กๆสิก็ไม่ได้ไปยัดตุกนี่นะถึงจะไป มันซื้อมาใช้งานอื่นแน่ๆเลยอ่ะมันชอบใหญ่ ซื้อมาร่อนหนึ่งร่อนหนึ่งร่อน ถึงว่า ก็ไม้กันสั่นนะเธอ ไม้กันสั่นหรือเปล่า อร่อย อร่อย เฮ้ยพวกเราอย่านินทาพี่อัดนะพี่อัดดูอยู่นะ พี่อัดดูอยู่นะเนี่ย ทุกค พี่ น อาสวัสดีครับ พี่อาจกินอะโวคาโดค่ะอร่อย มาทำไมเดี๋ยวสามีตามมาอีก ใช่ เดี๋ยว เหร สา อ มี จะเป่าผมลียาเนี่ยเห็นเขาขึ้นก็เลยคันด้วยอยากขึ้น Tail falling อยู่ไหนโอเค That's what I said โอเคเดี๋ยวจะต้องปิดเสียง เลยนะ ใจเป่าผม เลย เนาะทำไมผมกันจังเลยอ่ะเดี๋ยวกินแป๊บนึง พี่เหมียวเป็นยังไงบ้างพี่เหมียว เงียบเลยอันนี้ล่าหาเหยื่อได้ยังเวียนหัวกล้องเนาะป๊อกกี้อ่ะทำไมป๊อกกี้ทำไม ใครอยู่ข้างหลังอ่ะ ใครอยู่ข้างหลังป๊อกกี้ดีโดวะอะไรนะพูดว่าอะไรนะ ดีโด มันบอกว่าดีโด อ๋อคิดว่าอีโด ด่าแม่เหรอ ด่าแม่เหรอ เดี๋ยวตามไปตบถึงนู่นเลยนะ อย่านะคะอีโด แล้วท่านฮ่องเต้กินข้าวยังได้รับประทานยัง ยังค่ะ วันนี้ทำปลาทอด โอ้โหทำไมกินสายจังเลยอ่ะ จะทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่ได้กินข้าวอีกเหรอ อุ้ยกิน2 ทุ่มค่ะ เหรอมันนาน กิน มัน 2 ทุ่ม ที่นี่เขา6 โมง 7 ทุ่มหนึ่งเขากินแล้วนะอย่าง ที่นั่นมันมืดแล้วไง ที่นั่นมันอากาศมัน มันมืดแล้วไง แต่ทางนี้มันยังสว่างเลยค่ะ มันอร่อยมากเลยค่ะพี่สุรสิทธิ์ แล้วทำไมไม่กินโชว์อ่ะไปแอบทำไมแล้วไปแอบทำไม อาย ย เป็นพอดีมียางไง โอ้ยังมียางเหรอหน้าอย่างนั้นยังมียางอีกเหรอถามจริง เนี่ยตอนแรกไม่รู้พี่สลักจิตบอกนะแต่พอดีมีพลายมากระซิบ ๆว่า ไม่ อะไร ใช่ตอนแรกไม่รู้ว่าพี่สลักจิตไลฟ์ อ๋อ แต่พอดีมันมีพลายมากระซิบว่า เอ๊ะลองเปิด YouTube ดูสิก็เลยเจอ อีป๊อก แล้วพี่ กี้ สลักจิต สิ ไลฟ์ อีป๊อกกี้ ไม่หรอกเขามาเช็คยอดวิววันละ1 วิวพี่ฟอยอ่ะ ก็ยังดี ขอบคุณวันละ1 วิว ขอบคุณมาก พี่บ ค่ะ อยบอกจะบอกว่าคลิปป๊อกปังเว้ยคลิปป๊อกอะปังเว้ยจริง คิดเป็นไรปัง ก็บอกแล้วเนี่ยบ้านสวนนะคะ ไอเนี้ยนะบ้านสวนอะป๊อกซับแค่131เองแต่ว่าวิวอะเกินซับไปแล้วครับ ก็แสดงว่าช่องนี้สามารถทำคลิปได้ก็คือโอเค ได้สินี่ทำไมไม่ป๊อกกี้คนตามเยอะแยะที่ช่องแคคโต เขาไม่ต้องการไปอย่างนั้นค่ะเขาต้องการให้ช่องไปแบบธรรมชาติ อ๋ออุ้ยแป๊บเดียว4 เดือนอย่างมากป๊อกกี้เอ้ยพี่ว่านะ ไม่จริงๆแล้วถ้าเกิดมันทำตั้งแต่ต้นอ่ะมันผ่านไปแล้ว ช่องเนี้ย จริงๆแต่มันไม่ยอมทำแล้วคือพอจะรื้อฟื้นกลับมาทำใหม่อ่ะจำพาสเวิร์ดไม่ได้ใช่ป่ะแล้วทำยังไงนะถึงได้ทำได้ อยู่ๆมันก็จำได้ขึ้นมาเองพอเห็นหน้าแม่มาคีปั๊บเฮ้ยคนนี้สวยจังก็เลยจำได้เลย โอ้ยได้ยินเปล่าแม่มาคลีขึ้นมาให้ป๊อกกี้มันกราบเท้าหน่อยสิ
เขาขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ขึ้น เพราะ มา ว่า มากราบเท้าหน่อยดิ เมื่อวานเข้าไปดูแม่โมคีเขาไปดูสวนใหม่เขากำลังจะสร้าง เจอเพื่อนใหม่เขาเจอเพื่อนใหม่ปะ ใช่ เออ ก็เดี๋ยวก็เลิกคบกันไม่นานหรอกอย่างแม่โมคีน่าจะคบใครไม่นาน ใช่ไหม อย่างว่าแหละแม่โมคีคบใครได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวเขาก็หนีหายป๊อกกี้ระวังตัวดีนะ พี่ก็ว่างั้นแหละจริง ดูได้คบกับพี่พลอยแป๊บเดียวหายไปแล้วเนี่ยไม่อยากจะคบพี่พลอย ก็คบกันแล้วเนี่ย จริง เขาจะ เลิก เอา ค ลู บ ก กัน เขา แล้วนะอ๋อให้เธอไปดูคลิปที่เธอไปดูคลิปที่เธอจะไปดูลูกเขาเหรอเธอไปจ้องลูกเขาหรือว่าจ้องพ่อ ได้ทั้งสองนะไม่ติดนะ อ๋อได้ทั้งสองด้วยเว้ย ห้องเต้ โห เธอ อะไรเนี่ย ห้องเต้รู้แผนการเธอหมดแล้วห้องเต้ไม่หลงกลเธอ พี่พลอยวันนี้ทำไมไม่ขึ้นไลฟ์อ่ะคอยอยู่ตั้งนานไม่ขึ้นไลฟ์ พอดีทำไอ้นี่ทำโปรเจกต์ใหม่ อะไรอ่ะ อะไรอีกอ่ะอะไรอี ส่ ก งให้ดูมันเลอค่ามากเลยค่ะ มันเลอค่ามากมีคนบอกว่าโอ้โหผลงานชิ้นโบแดงอันนี้เลอค่าควรจะเอาไปประมูลเชื่อได้เปล่าเนี่ยเชื่อได้เปล่า วันนี้สตาร์ก็รอพี่พลอยไลฟ์นะ ใครเคยโกหกไหมอ่ะอ้าวเหรอโอ้โหดีใจจังเลยอ่ะที่แบบมีคนรอที่สลักจิตรู้ป่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังสมัยก่อนที่พลอยเนี่ยที่สตาร์เขาเพิ่งเข้ามาใน YouTube ใหม่ๆอ่ะสมัยที่พลอยเราอ่ะแล้วเขาอ่ะคือเราก็ไม่รู้ว่าเขารอเราเนาะคือวันไหนที่พลอยไม่ไลฟ์เขาจะไปคอมเมนต์ในไลฟ์เก่าอ่ะไปดูไลฟ์สดอันที่เมื่อวานหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกวันนี้พี่พลอยไม่ไลฟ์เหรอสตาร์รอตั้งนานเลยต้องมาดูไลฟ์ย้อนหลังอะไรประมาณนี้เขาจะแบบหลังไมค์มาตลอดอย่างเงี้ยในคลิปอ่ะใช่เขาจะงงมากเขาจะแบบว่าทำให้เรามีพลังไงแบบมันมีความสุขอะได้ฟังพี่พลอยพูดแล้วมันมีความสุขเมื่อวานนี้ดีเมื่อวานนี้สนุกนะเมื่อวานคุยกันสนุกที่พี่นั่งฟังตอนขับรถกลับบ้านอ่ะเห็นนั่งคุยกันสนุกดีนะเมื่อวานเนี้ยพอไลฟ์มันติดเนาะพอได้ฟังใครไลฟ์หรือว่าบางไม่ต้องเป็นพี่พลอยก็ได้แต่แบบอย่างพี่สลักจิตหรือบางทีเวลาเราอยากดูไลฟ์ใครสักคนแล้วเขาไม่ไลฟ์เราก็รอเนาะแล้วบางทีเวลาไลฟ์ก็ไลฟ์ชนกันเวลาไม่ไลฟ์ก็ไม่มีใครไลฟ์เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเหมือนแบบเป็นการเหมือนเป็นเทอราพีอย่างหนึ่งเป็นการรีแลกซ์อย่างหนึ่งเวลาได้ฟังคนอื่นเลยต้องเป็นช่องที่โอเคด้วยนะไม่ใช่บางคนไลฟ์แต่มันดูน่าเบื่อไงแต่ช่องที่เราดูประจำแล้วเราจะชินเดี๋ยวจะแนะนำให้น้องพี่พลอยเดี๋ยวจะแนะนำให้น้องสตาร์ไปช่องไหน อะไรนะเพิ่งเคยเห็นน้องสตาร์ทำงาน อันนี้ทำผมลูกสาวค่ะจริงๆคือสตาร์ไม่ได้ทำงานตั้งหลายเดือนแล้วเพราะว่ามันล็อกดาวน์ก็เปิดรับลูกค้าไม่ได้แต่ก็ซ้อมมือทำผมตัวเองทำผมลูกสาวอะไรเงี้ยจะได้แบบไม่ลืมแล้วก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับผมมันก็จะแบบว่าเหมือนเราได้ทำงานทุกวันเลยพูดถึงเรื่องสีผม practice ทำทฤษฎีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีมันก็แบบนี่คือโมเมนต์ของการทำงานนี่คือลูกสาวไม่ต้องโชว์นางเยอะคุยต่อนะคะเดี๋ยวสไตล์จะปิดไมค์แล้วเมื่อกี้ปอกจะพูดอะไรถึงเหมียวพี่เหมียวบอกว่าน้องป๊อกดีดมากเลยค่ะแล้วก็อะไรนะมันก็ดีอย่างนี้แหละเหมียวไม่เคยเจอใช่ไหมนี่แหละตัวดีแล้วก็ว่าอะไรนะเวียนหัวกล้องน้องป๊อกกี้มากเลยประมาณใครเวียนหัวพี่เหมียวบอกว่าเวียนหัวกล้องน้องป๊อกกี้มากเลยพี่พลอยเดี๋ยวเราจะแนะนำให้น้องสตาร์เข้าไปคือไปบ้านที่เราชอบกันน่ะเข้าใจไม่พลังบวกกันไปแล้วเราจะหายอย่างไรน้องสตาร์ต้องชอบแน่ๆเลยช่วงนั้นอยากจะพูดเป็นเลขอะไรอีกสิเดี๋ยวก็งานเข้าอีกอ่ะเฮ้ยใครจะไปรู้อะไรอ่ะไม่มีใครรู้เรารู้กัน2 คนถ้า
ถ้ามันเผยแพร่ออกไปก็เธอนั่นแหละเป็นคนพูด ไม่ใช่พี่สลักจิตเอาอีกแล้วนะพูดอย่างเงี้ย มันเข้าพวกเราเต็มเลยนะว่าพวกเราจะสุมหัวนินทาชาวบ้านนะพี่สลักจิตแต่จริงๆไม่ใช่นะทุกคนไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ แม้ ใช่ เราก็ต้องมีลีลาสิเราบ้านนี้อ่ะบ้านนี้เป็นคนบ้านนี้ชอบนินทาชาวบ้านไงเราใครก็จะเอาไปละไปพูดไปสุมสมองเขาก็เอาไปสิเขาไปคิดเอาเองแล้วกันว่าเราว่าใคร พี่สลักจิตรู้ไหมอะพลอยอะถ้าเกิดว่ามันมีหลายเรื่องมากถ้าเกิดว่ามันแพร่งพรายไปอะพลอยซวยหลายเรื่องมากเลยนะจริงๆเพราะว่าไปรู้ความลับของจักรวาล เอ้ย ไปเล่นกับขวดจักรยานเยอะจัด ทำตั้งหลายช่องเป็นร้อยช่องใครก็จะไปรู้ว่าเรานินทาใคร งานเข้าพอ พี่ก็ไม่พลอยเป็นคนแบบโอ๊ยอย่าไปพูดอย่าเขาก็ไม่รู้อ่ะเขานึกว่าเราพูดเล่นกันไงจริง เอาเหรอเงียบเถอะไม่เข้าตัวเงียบเดี๋ยวก่อนแม่วงทีอยู่ไหนไปไหนแล้วใครมาคอยอยู่ข้างล่างใครมาคอยอยู่ข้างล่าง เหมียวบอกว่าไม่เคยเห็นน้องป๊อกกี้ โชคจริงๆเหรอใครใช่บ่าวโชคก็ป่ะเนี่ย ใคร กล้าขึ้นป่ะเนี่ยโชคเนี่ย ไม่เคยเห็นน้องป๊อกกี้ค่ะไม่เคยเห็น คอมเมนต์ ชื่ มา ออะไรคะ ที่โชคเนี่ย หมายถึง เขา เขา ชื่ ไม่ อ เค อะไร ย ป๊อกพูดใหม่ ว่าพี่เหมียวเขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นน้องป๊อกกี้ เนื้อนุ่มรอมากแล้วมาปิดไฟทำไมอ๋อโชคชัยมาพลอยลงแล้วนะ อ้าวเขามาปิดอยู่เนี่ยทะเลาะกันเรื่องอะไรไหนบอกหน่อยสิมีเรื่องอะไรกันคุยฟังหน่อยสิ ใครมีเรื่องอะไรกัน มีอะไรกันแม้มาก็รีบลงเลยประเภทเนี้ยนอนแล้ว ไม่ใช่มันลกห้อง มันลกช่องหรอกไม่ลกอยู่นั่นน่ะโอ้โหนี่ดูเขามานอนให้ดูเนี่ยมานอนให้ดู เดี๋ยวก็หลับซะเลย ไม่เขากลัวโดนนินทาเขากลัวโดน สลับจิตโชคชัยขึ้นมาก็ดีแล้วเมื่อวานอ่ะมีปัญหาคาใจจะถามโชคชัย ถามเลย ตอนที่เข้าไปในณบ้านสวนแล้วที่เขาบอกว่าโปรไฟล์เป็นคนนั่งเห็นขาใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าขาดำแท้เขาบอกบ็อกกี้ว่าขาดำบ็อกกี้ ยกขาให้ดูหน่อย ขาวนะคะเห็นไหมขาวนะ เห็นไหมเธอนี่เธอดูขาขาวหรือดำ เขาปิดนะดูโอ้โหดูปิดแล้วปิดหน้าแล้ว ดูซะก่อนเป็นไงยอมไม่ได้มาบอกขาลูกฉันดำขาดำแท้ขำมากเลยคอมเมนต์เนี่ยเมื่อวาน ที่ไหนบ้านไหน บ้านพลอย เหรอโอ้งั้นพี่ไม่อยู่หรือมั้งตอนนั้นน่ะ ถึงไม่เห็น พี่สลักจิตอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ไงแต่คอมเมนต์เนี่ยเขาตอนนั้นหาบ้านสวนไงหาช่องบ้านสวนหน้าบ้านสวนอ่ะแล้วเขาก็เข้าไปเห็นโปรไฟล์เป็นผู้ชายนั่งอยู่แล้วเขาก็บอกว่าขาดำแท้พูดจริงขาดำ พี่พลอย อะไร ถามพี่เหมียวให้หน่อยว่าไม่เคยเห็นน้องป๊อกกี้คืออะไรอะคือแบบเหมือนไม่เคยเห็นช่องป๊อกหรือว่าไง นั่นน่ะสิก็ถามไปสิก็เขาอยู่ข้างล่าง แล้วรู้จักกันมานานยังเคยรู้จักกันมาป่ะป๊อกกี้กับ ไม่เคยรู้จัก ไม่เคยรู้จักกัน เพิ่งมารู้จักในช่องนี้แหละครับ อ๋อ พี่เหมียวเขาจะเป็นคู่ขากับพวก รู้จักกันที่บ้านนี้เหรอ เขาจะสนิทกับพวกพี่ ก็ไม่ค่อยได้ไปช่องไหน เพราะว่าไม่ค่อยรู้ว่าใครมีช่องบ้าง ก็นี่ไง วันนั้นมาหรือเปล่าที่วันวาเลนไทน์อ่ะมาป่ะ มาน่าจะมา มาแต่ตอนนั้นมาสายมั้งที่สาวๆเขาก็เล่นกันอ่ะป๊อกกี้มาป่ะที่ตอนแรกป๊อกบอกป๊อกอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ ป๊อกอยู่ข้าง ที่ ล่าง พวกน้องแนนขึ้นมาน่ะตอนแรก น้องแนนแล้วก็พี่เหมียวแล้วก็เจ๊สาวเขาแข่งกินครีมกันไง
จำได้ปะข้างล่างนั่นแหละจำได้ไหม แม่มาคุยหายไปไหนแล้ว เดี๋ยวมาค่ะ อ๋อไหนไปทำอะไรบ่าวโชคหลับยัง อะไร ใครร้องเพลงกล่อมบ่าวโชคหน่อยสิจะได้หลับไปเรียกพี่เปี๊ยกมากล่อม เฮ้ยพี่เปียกไลฟ์อยู่พิสดารจิตพี่เปียกไลฟ์อยู่พอเห็นมันเด้งที่เหมือนกัน ถ้าบอกจะหัวเราะไหม ทำไม อะไร ป๊อกกี้อะไร น้องมันยื่นคัตเติ้ลบัตรมาให้แล้วบอกว่าแล้วเนี่ยกลัวก็คือมันถามว่ากลัวอะไรแต่เป็นคนกลัวขี้หูตัวเอง โหทุเรศแหละขยงบ่าวโชคหลับยัง เดี๋ยวไปเรียก อยู่ สีน้ำตาล สิมตาลเนี่ย เรียกหูไม่ดีหูไม่ดี คุยไปเดี๋ยวเป็นรปภให้ รปภหลับแล้วจะไปคุมรายได้ล่ะ เหมือนผีจีนนอนเลยเนาะ ไม่หมายถึงน้องมันนอนพักหน้า อย่างนี้ก็ได้ด้วยเป็นมานอนเป็นรปภให้เนี่ยนะถ้าโจรขึ้นบ้านทำไงเนี่ย เขาไม่สนใจแล้วเขาบอกอุ้ยอะไรนะตัวอะไร วัน อุ้ยคอมีแต่หัวเหรอนะอะไรสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอ้โหพูดไม่ได้เหรอพูดไม่ได้เหรอ พูดไม่ได้ พูดไม่ได้โอ้ มาร์คฟันด้วยเหรอ ป๊อกกี้ไหนจะแพ็คหมูไงล่ะ แพ็คต้นไม้ขี้เกียจแพ็คพวกนี้ละ นี่แล้วเธอเพาะยังต้นไอ้ต้นเมล็ดน่ะเพาะยัง ยังไม่ได้พอเดี๋ยวค่อยเพาะทีเดียวเลยครับกลัวมันไม่งอกถ้าเกิดไม่ได้ดูแลขอกลับไปอยู่บ้านแล้วก็เดี๋ยวเพาะครับประมาณ แล้วจะกลับบ้านเมื่อไหร่อ่ะ ว่าจะกลับวันเสาร์นี้ครับ แล้วจะไปอยู่นานป่ะ ก็อยู่ 2-3 วันครับ นั่นเหรอนานไม่ไปมาแล้วก็แต่ส่วนใหญ่ก็อยู่บ้านแหละเพราะว่าติดแอร์เรียบร้อยแล้วครับ โอ้สบายอุ้ย เมื่อไหร่จะได้ไปเมืองไทยกันสักทีเนาะทุกคนเนาะอยากจะกลับเมืองไทยเต็มที่แล้ว จะถึงฝั่งซะก่อนไหมครับ ก่อนจะกลับมา ได้พูดดีๆปักกี้ เราจะเป็นแม่ลูกกันดีไหมเนี่ยหรือเดี๋ยวผมก็กลับแล้วเนี่ย กลับเมื่อไหร่ มันเซ็งๆไงไม่รู้ ทำไมอ่ะ ปิดได้เลยปะสิ เซ็งที่แสดงเหรอขึ้นมาคุยก่อนหน่อยเร็วขึ้นมาคุยเร็วป่าโชค ฟังดีฟังครับผม ไม่ทำไมจะกลับเมืองไทยเพราะว่าไม่มีงานหรือไง หลายอย่างเดี๋ยวดูก่อนเก็บแตงโมก่อนสักปีหนึ่ง โอ้โห มิถุนา ปีนึง มิถุนากรกฎาคมน่ะ โอ้จะอีกตั้งปีนึงเหรออุ้ยแพลนหนึ่งยาวนานหนึ่งกันนี่เหรอวางแผนขนาดนี้เลย เบื่อหลายอย่างมันงานเปลี่ยนระบบด้วยเปลี่ยนระบบเปลี่ยนหัวหน้าใหม่หลายอย่าง มันดีมันไม่ดีใช่ไหมหรือมันเร็วลงเหรอ ไม่ดีครับอย่างเมื่อวานผมเชื่อมเหล็ก2 วันตาผมเจ็บผมหยุดงานเมื่อวาน ทำงานไม่เหมือนชาวบ้านเขาแต่เวลาหยุดกลับไม่ได้ตังค์อะไรเงี้ย เล ก็ ย เลยบางทีก็เลยเป็นเบื่อ แล้วคนเก่าเขาไปไหนอ่ะ ฮะ เจ้านายคนเก่าเขาไปไหนล่ะ เขาก็ออกตามโฟร์แมนเขาก็ออกตามอายุเขา5 ปีเขาครบสัญญาเขาก็เอาคนใหม่มา ดีโฟแมนเขาคนต่างชาติหรือคนในประเทศนั้น คนในประเทศนี้แหละเขาก็ต้องการผลงานเขาเหมือนกันต้องการผลงานเซฟรายได้เซฟรายจ่ายต้องการรายได้เซฟรายจ่าย แล้วเขา เขากำลั ให้ งเร่ง ออกไหมคนงานเขาให้ออกไหมเขาปลดออกไหมตอนเนี้ย เขาไม่ปลดครับ แต่เขาจะให้ทำแบบเร็วๆเลิกเร็วๆเพื่อจะเซฟ
เซฟรายจ่าย โอเค แต่ แต่ มัน บางทีเซ็งๆแบบว่างานที่ตัวเองทำมันบางทีมันเสี่ยงกับเจ็บตาบ้างอะไรบ้าง แต่พอเราหยุดปุ๊บกับเขาไม่ได้คิดว่าเอ้ยเราเจ็บตาเราหยุดงานเราไม่ได้ตังค์เลยน่าจะเขาหยุดเพราะว่าเขาในงานเขาทำงานให้ ถ้าเป็นอยู่ที่ไทยได้เนี่ย ได้ลาป่วยในงานก็ได้อยู่แล้ว แล้ว มันได้ คน อย่าง เก่าถ้าเกิดไม่สบายคนเก่าเขาโอเคหรือเปล่าเขาจ่ายให้หรือเปล่า อะไรนะ ถ้าเขาเป็น ไม่มี คน ไม่มีเหมือนกัน ไม่มี ไม่เคยมีเลยประเทศนี้ เหรอ ไม่มีลาป่วยไม่มี อืมไม่แต่เราไม่มีแบบสัญญาเหรอไม่มีสัญญาแบบเซ็นสัญญาเหรอ มันมีอยู่แต่มันไม่มีว่าลาป่วยไง แบบมันเป็นสัญญาแบบทำงานรายชั่วโมง ถ้าทำก็ได้ไม่ทำก็ไม่ได้ โอ้โห แต่ผมว่าถ้ามันเจ็บในงานแบบนี้มันน่าจะ ใช่ น่าจะมีกฎข้อบังคับว่าสำหรับแบบนี้น่าจะให้เขาเพราะว่าเขาทำงานเจ็บในงานอะไรประมาณนี้น่าจะมีแบบนี้ ไม่อะไรมันกระเด็นเข้าตาหรือไง หรือมันเจ็บตาเองหรือมันคุณก็อะไร มันก็เชื่อมเหล็กครับ มันก็มีควันมีแสงไม่เป็นไรหรอกแสงมีหน้ากากแต่บางทีควันมันเข้าก็ได้ เขาไม่ เข้า มีอะไร ตา เครื่องป้องกันอะไรให้เราเลยพวกเค มัน รื่อง ก็ อะ มี ไร แค่หน้ากากธรรมดาครับมันก็ได้แค่นั้น มันก็อยู่ที่บางคนเขาก็ไม่แพ้ แต่สำหรับผมมันแพ้ไงแพ้ควัน แล้วบ่าวโชคต้องทำอย่างนั้นด้วยเหรอเราไม่ทำไม่ได้เหรอ เราไม่ทำไม่ได้เลยพวกเชื่อมพวกอะไรเงี้ยเรา มัน เรา เป็น ไม่ทำไม่ได้เหรอ เป็นตำแหน่งหน้าที่บางทีผมก็อย่างนี้แล้ว5 ปีเวลาเชื่อมผมก็ได้หยุดงานทุกครั้งเลย แล้วก็ไม่ได้ตังค์ทุกครั้งเลย เหรอ สมมติว่าผมทำสักอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ย อาทิตย์หนึ่งผมต้องหยุดวันหนึ่งไม่งั้นผมทำไม่ไหวไม่งั้นน้ำตามันไหล โห ว่านอนอย่างเลิกงานมานอนประมาณสักเดี๋ยวนี้ผมนอนหัวค่ำนี่เดี๋ยวผมก็นอนแล้วนะนอนปุ๊บแล้วก็ตื่นมาประมาณตี 2 ตี 3ผมก็ต้องไปดูน้ำ โอ้โห ไปดูน้ำร้อนตี 2 ตี 1แล้วก็ตี 5อีกครั้งหนึ่งทีนี้ผมตื่นมาปุ๊บรู้สึกโอ้มันเหมือนกับน้ำตามันไหลอ่ะผมก็เลยขอหยุดงานเลยเช้า เป็นยังไงแต่รู้สึกว่าเสียงห่อเหี่ยวแบบว่าเสียงมีความรู้สึกว่าห่อเหี่ยวเหลือเกินไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย เป็นเพราะเรื่องเนี้ยเหรอ หลายอย่างครับมันหลายอย่าง เหมือนหนักใจอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่ ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็เหมือนเดิมแหละ ก็มาอยู่นานแล้วอ่ะไม่คิดไม่อยากจะกลับเหรอ ก็หาตังค์ก่อนเก็บเงินให้แม่ โอ้ใช่ค่าเครื่องบิน บ้านยังไม่เสร็จครับ อ๋อ ผมส่งเงินให้ไปทำบ้านหมด100,000แล้วครับ ยังไม่เสร็จ โอ้โห ผมต้องเก็บอีก100,000ครับ ให้ทำให้แม่ให้เสร็จ จริง นัดเขาไว้สงกรานต์ครับมันก็มีความกดดันหลายๆอย่าง อ๋อต้องทำให้เงินให้ได้ถึงจะตอนนี้มันไม่ค่อยมีงานไม่ใช่เหรอของบ่าวโชคอ่ะ มันไม่สำคัญครับเรื่องงานคือยังไงมันก็ได้อยู่แล้วแหละ ประมาณ 3-4 หมื่นได้อยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันคือเราต้องทำไม่ได้ไงว่าเราทำค้างไว้อ่ะถ้าไม่ทำต่อมันจะไม่เสร็จ เราต้องทำให้เสร็จ นัดไว้สงกรานต์ไม่รู้ว่าจะทันแล้วมันก็หลายอย่างเราก็ต้องทำไปก่อน นึกถึงจะสุขภาพตัวเองมั่งไม่ใช่แบบว่าเราจะยังไงอะต้องคิดถึงตัวเราเองก่อนอะบ่าวโชค เราไม่สบายไปแล้วเห็นอะไรอยู่ต่างบ้านต่างเมืองด้วยอะมันก็ลำบากเนาะ จริงแล้วสำหรับผมนะผมไม่สำหรับผมเนี่ยผมอยากทำงานอยู่ที่นี่ มันบอกว่าพรุ่งนี้ผมจะกลับไปอยู่บ้านแล้วนะแล้วมันก็ล็อกไป แล้วมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าล่ะถ้าจะอยู่อะจะเป็นไปได้ไหม มันล็อกไหม มันก็อยู่ยากอยู่คล้ายๆกับบางที การมองเห็นที่ มันไม่เหมือนเดิมหรอกมันเปลี่ยนไปเรื่อย อืม ความรู้สึกมันจะเปลี่ยนไปเรื่อย เหมือนคนท้อใจเลยบ่าวโชค
พี่ได้ฟังเสียงบ่าวโชคแล้วนะเหมือนคนท้อใจเลยอ่ะ พี่งานหนัก อ๋อ แน่ เหมือนเดิมแหละ ไม่เหมือนเดิมเสียงไม่เหมือนเดิมบ่าวโชคถึงแบบว่าเหนื่อยมากเลยแหละ ดูแลตัวเองนะ อยู่บ้านไกลบ้านไกลเมืองไม่มี มันไม่มีสวัสดิภาพเหมือนบ้านเราอ่ะ มันสวัสดิการอยู่ที่นี่ไม่ค่อยดีเลยครับ อยู่ที่อิสราเอลไม่เหมือนที่อื่น ก็นั่นเลยคือก็ต้องระวังตัวน่ะ อ้าว เสียงบ้านใครเสียง เสีย ดั ง ง ทำไมเขาก็แค่ เสียงป๊อปปี้หรือเปล่า ของผมหรือเปล่า ไม่ หาย เสี แล้ ยง วของป๊อปแบตจะหมด อ๋อแบตหมด มาทีไรแบตหมดทุกที ไปเติมแบตก่อนป๊อกกี้ ใช่ เออ โทรศัพท์มันใช้ทุกวันนะครับ พอตกเย็นปั๊บมันก็เริ่มหมดพอดีแล้วมัน บ้าน คือใช้ บ้าง าน นห ป๊ นั อก กกี้ มา ส ทั้ง ว วั ย นก็คือ ขอ ขอบคุณ วิจารณ์ ครับพี่โชค ช่องป๊อกกี้หน่อย วิจารณ์ช่องป๊อกกี้หน่อย อะไรนะ วิจารณ์ช่องป๊อกกี้นิดนึง เอาเลย ทำ พี่เอาเลย ท จัดเลย ทำเกี่ยวกับบ้านนี่ผมว่าไปได้สวย เพราะว่าเกี่ยวกับบ้านนี่คนดูเยอะ มีโอกาสผ่านสูง ผ่านเร็วด้วย ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวนั่นแหละว่าจะต้องปรับปรุงเรื่อง อาจจะแบบเหมือนเกรินเรื่องบ้านไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอเริ่มปังก็เดี๋ยวค่อยทำเรื่องงบประมาณจริงจังว่าใช้เหล็กแบบไหนอะไรบ้างอยู่ข้างในอะไรเงี้ยกะว่าค่อยสรุปสักคลิ แล้ ป วก็ หนึ่ง ทำคอนเทนต์ถ้ามีเวลาบ้างเวลาว่างก็ ถ้ามีบ้านไหนที่อยู่ข้างๆเป็นบ้านเพื่อนหรือพี่น้อง ที่เขาทำเสร็จนำเสนอแบบว่าบ้านงบ300,000อะไรประมาณเนี้ยโมเดิร์น ขอบคุณมากเลย อันนี้ โมเดิร์นสเปนโมเดิร์นทรงสเปน300,000งบประมาณ300,000โอ้คนดูเยอะครับ ไม่เชื่อลองดูเลย ได้เดี๋ยวลองดูพี่ดีมากขอบคุณมากพี่โชคพอดี ฝั่ง คอน มา เทน ช่อง ต์ตัน นี้ได้รับความรู้ทุกที ใช่ พี่สลักจิตพรุ่งนี้ถ่ายรูปบ้านตัวเองมาให้ดูหน่อยสิงบ200,000 ไม่เปิดดีกว่า 200,000 ไม่คุณนอนพูดด้วยคุณไม่เปิดดีกว่า ไม่เป็นไรเปิดได้ เดี๋ยวก็หลับแล้ว ป๊อกกี้200,000เอาลานจอดรถไปก่อนแล้วกัน200,000น่ะที่นี่ค่าแพง บ้านที่ผมสร้างให้แม่นี่เป็นทรงโมเดิร์นแต่ทำกี่เสา เดี๋ยวนับก่อน9 เสาแต่ต่อออกมาอีก3 เสา บ้าน งบ พี่พลอย งบ ที่ ประมาณ ไทย 200,000งบประมาณ 200,000 บ้านพี่พลอยที่ไทยอะครับเสาเดียวพี่โชคอยากเห็นไหม มีบ้าอย่ามาพาดพิงฉัน โอ้ยฟังอยู่เหรอฟังอยู่เหรอ ที่บ้านก็มีเสาเดียวก็มีที่บ้าน ก็ใช่ไง เธอจะสร้างไว้ให้ฉันใช่ไหมป๊อกกี้ศาลพระภูมิที่บ้านเธออ่ะ ถูกป่ะ ใช่ฉันจะมี ใช่ไหม ครูถวายเธอทุกวันเลยเป็น ได้ เป็นสาร ได้ถ้าเธอไม่ทำนะ ฉันจะเป็นผีไปหลอกเธอทุกวัน โอ้ยทุกวันนี้เธอก็เหมือนผีหลอกฉันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว แน่ บ่าวโชคก่อนทุกคนบ่าวโชคยังเล่าไม่จบเลย พี่โชค จ้า เล่า ขอโทษค่ะขอโทษนะคะ คุณแม่ขอโทษเขา ลืมไปแล้วเล่าอะไรต่อไปลูกก็เรื่องบ้านนั่นแหละผมว่า คอนเทนต์บ้านนี่ผมว่าน่าสนใจมาก ใช่ป๊อกเล็กเห็นแล้วป๊อก บ้าน ก็เลยอยาก บ้านงบประมาณ100,000บ้านงบประมาณ50,000งบประมาณ70,000บ้านที่เป็นน็อกดาวน์สวยๆน่าอยู่ผมว่าโอ้ยคนดูเยอะครับ จริงๆ เรื่องบ้านนี่ไปได้สวยเลย เดี๋ยวป๊อกจะรีวิวแบบเหมือนแยกส่วนด้วยว่าเป็นห้องน้ำอย่างนี้เท่าไหร่ นั่นแหละ อะไรประมาณนี้ นั่นแหละ ด้วย อย่างป๊อกกี้พูดดีด้วยก็ โอเคอยู่ โอ้ย คน มัน น่า พูด จะ มากพี่มันพูดมาก คนน่าจะโอ้ยพูดมากนี่พ่อใหญ่โชค ไม่เป็นรอง อีป๊อกมันพูดมากไปคุยกับมันเยอะ ในคลิปนี้พูดเยอะจนจบคลิปอ่ะ เดี๋ยวนี้ลดลงแล้วเดี๋ยวไม่ค่อยพูดแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนี่จะใบ้ทั้งคลิปเลย ไหนทำไมหรอ ไม่แล้วบ่าวโชคบ้านนี่สร้างเสร็จ มันเป็นลูกพี่ ใช้อะไรประทำเป็นแบบกระเบื้องหรือยังไงเป็น เป็ อะไร นสังกะสีโรซิ่งธรรมดาเลยครับ อืม
ก็โอ้ไม่มีรูปส่งให้ดูเนาะเขาน่าจะส่งรูปมาให้ดูแล้วเรามาโพสให้ดูมั่ง เดี๋ยวเสร็จก่อนครับ ตอนนี้โอเคแล้วแหละโอ้ยความจริงอ่ะ น่าจะถ่ายเป็นลำดับไงปักเสาแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆจนเสร็จอ่ะมันน่าจะทำอย่างนั้น200,000มันเป็นทรงก็คล้ายๆกับเป็นหลังคาเป็น9 เสา6 เสานี่มาเดี๋ยว9 เสามันจะเป็น2 ชั้นหลังคา2 ชั้นครับโอเคมันจะเป็นหลังคา9 เสาหลังคา9 เสาแล้วก็มี3 เสาข้างหน้าอีกจะเป็น2 ชั้นแล้วก็ต่อตรงข้างออกไปอีก2 เสาเป็นห้องน้ำกับห้องครัวเหมือน อย่าพูดเห็นช่างเขาบอกว่า200,000หมดเสร็จอยู่ผมก็เลยต้องเก็บตังค์ Hello Chris Hello พี่พลอย Hi Chris how are you Lovely to see you พี่หรอพี่สลักจิตจ๋าพี่สลักจิตขออนุญาตลงแป๊บนึงนะคะ Hi Chris I have to go now bye for now ไปไหนจะไปไหนแป๊บเดียวอีกนะมึงคุยกันไปครับเดี๋ยวผมฟังเดี๋ยวก็หลับแล้วครับเดี๋ยวไม่มันเป็นเน็ตนะคะแป๊บนึงหลับ How are you Chris Ploy coming back she's go to serve her husband พี่หลักจิตบอกไปขี้จริงๆไปขี้แป๊บนึงอะไรวะแต่ละคนเฮ้ยเดี๋ยวมาน้องสตาร์อะไรอุ้ยตายแบตเตอรี่จะหมดเกือบไปแล้วป่ะเกือบไปแล้วไม่ว่าแต่คนอื่นไม่แบตเตอรี่ไม่เกือบเมื่อกี้ไอจุดไอ้นี่มันดึงไอสายมันอะกดไม่ลึกไงน้องสตาร์คริสเขาบอกไม่เห็นตั้งนานแล้วนะไม่เปิดไมค์แล้วมันจะได้ยินไม่เปิดไมค์เธอจ๋า Hi how are you เลียเขาเปิดหนังดูไงก็เลยปิดเสียงเดี๋ยวมาคุยด้วยสักประมาณใกล้เสร็จละอีก10 นาทีพี่สลักจิตบอกคริสให้หน่อยบอกว่า Hi คริสป๊อกสบายดีไม่ต้องถามก็ได้ว่าฉันสบายดีเพราะฉันสบายดีChris Poppy like to tell you he's fine don't need to ask him น้องสตาร์คริสก็บอกว่าเขาอยากจะได้เวลาตัดผมของเขาแล้วนะไปต้องตัดผมให้เขาแล้วนะ How are you Chris are you working tomorrow or what happened in your life long time no talk yes we haven't talked for a while what happened I saw your comment at my today at my video about the dolls I can send you one but you have to start your work with your channel You have to work. What time is it over there? It's 9 hours after 6 or 9 hours after us. Or is it in the afternoon over there? Thank you. Thank you. 11 หายสตาร์ไลฟ์กี่โมงอะไลฟ์กี่โมงวันอาทิตย์น้องสตาร์บ่าวโชคถามไลฟ์กี่โมงพี่ได้ยินอยู่พี่โชคชัยสะดวกกี่โมงนะคะว่าต้องถามเวลาพี่โชคชัยสะดวกจะไปเก็บบรอกโคลี่อยู่กลางไร่นู่นแหละก็ตอนไหนก็ได้แล้วแต่มันมีสัญญาณใช่ปะมีครับมีทุกที่
แล้วพี่โชคชัยแบบสะดวกที่จะเปิดหน้าหรือว่าไม่ต้องเปิดหน้า ก็ได้ กลัวอะไร ไม่ต้องกลัวอะไรครับ ผมไม่มีอะไร โอ ค เครับ ถ้าเดี๋ยวนะถ้าสตาร์บอกว่าประมาณไม่รู้ที่อิสราเอลมันกี่โมงไง ที่อังกฤษมัน11:30ถ้าเมืองไทยน่าจะประมาณ6:30ตอนเย็น ตอน นะ นี้ คะ เวลาเท่าไหร่ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้เวลา6:10ตอนเย็น 6:10 ก็ต่างกัน2 ชั่วโมงอ่ะ เร็วกว่าใช่ไหมคะ อันนี้2 ทุ่มแล้ว อ๋อ งั้นน่าจะเป็นถ้าสตาร์บอกว่า11:30แสดงว่า13:30ได้ไหมคะ ไม่ใช่บ่ายโมงครึ่งได้ 13:30นี้สะดวกพี่ต้องใช้หรือเปล่าอะคะ ได้ หรือว่าเป็นเวลาที่พี่สะดวกอะสตาร์แบบว่าไม่ได้ฟิกเวลาตอนไหนก็ ได้ ได้ อยู่ ค่ะ ไปนั่งคุยอยู่แถวเขาก็ดีบนเขาก็ดีอยู่ตามไร่ตามสวนก็ดีอยู่ เรียกแค่หน้าดาวไปสิไอสตาร์แอด Facebook ไปแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้ส่งไอ้นั่นให้มันอยู่ในคอมที่พิมพ์ไว้แล้วก็ ไม่เป็นไรไม่ต้องส่งก็ได้เอาถามมาเลยอยากถามอะไรถามได้ตอบได้ก็ตอบได้ ไม่คือสตาร์ต้องไปหาด้วยวันนี้เมื่อเช้าโมโหมากพิมพ์สคริปต์ไว้เต็มเลยเกี่ยวกับผมอ่ะไอช่องทำผมอ่ะแล้วมันหาไม่เจอแบบประมาณ 7-8 คลิปอ่ะเขียนสคริปต์ไว้พอจะใช้หาไม่เจอต้องเริ่มใหม่หมดเลย ต้องโมโหตัวเองแบบเอาไปไว้ไหนเซฟตรงไหนจำไม่ได้ด้วยว่าเซฟในไฟล์ชื่ออะไร ผมไม่คุณดูด้วยเลย ชอบแบบ ตุ๊กตาน่ารักอ่ะพี่สลักจิตชอบ ทำเองนะคะ เย้ย เจงสวย ขึ้นหัวข้ออะไรก็ได้ ขึ้นหัวข้อไปแบบไหนก็ สวย สตาร์จะหัวข้อที่จะไลฟ์ใช่ไหมสตาร์จะใช้หัวข้อว่าแรงงานไทยในอิสราเอลอย่างเงี้ย ไม่ว่าหรอก แล้วก็คุยเรื่องการงานทำงานอะไรประมาณนี้แหละ คุยได้หมดแหละเรื่อง YouTube ก็ได้ ไม่ก็คุยเรื่องเดียวก่อนไงแล้วเดี๋ยวไปทำอีกคลิปนึงคุยอีกเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าคุยอะไรแบบคลิปสั้นๆแต่ว่าเอาหลายเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ไลฟ์สดมาต้องไลฟ์นานๆไลฟ์20 นาทีคนเขายังไม่มาเลย ไม่ก็จะเอาเป็นคลิปไง แต่ขี้เกียจตัด นึกออกไหมแต่ว่าถามตอบไงแล้วมันไม่มีใครแล้วมันเหมือนเราคุยกันแค่2 คนอะไรเงี้ยมันสตรีมหยาดนี่แหละแล้วแบบเราจะเปิดก็ได้หรือว่าเราจะปิดเป็นอันลิสต์ไว้ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วค่อยมาเปิดคือที่บอกว่าตอนไหนก็ได้ไม่ฟิกเพราะว่าเรา ไม่ต้องปิดสาธารณะไปเลยไม่เป็นไรได้หมด ใช่ไหมได้ช่อง เราไม่ได้คิดอะไรเรา ไง ไม่เป็นไรได้หมด ถ้าไลฟ์นานเกรงใจก็เลยกะจะแบบเอาขอเวลาทุกคนเลยคนละ20 นาทีพออะไรอย่างเงี้ยเอาแบบเนื้ออะไรเงี้ยแต่ถ้าอยากคุยนานก็ได้ You know I want to tell them for you นะ Yeah, ที่พูดอะไรเนี่ย ที่มองไว้มีใครบ้างที่มองไว้ ก็เอาคนละประเทศอะไรอย่างเงี้ย อย่างพี่สลักจิตเขายังไม่ได้ตอบตกลงแต่จริงๆอาจารย์รู้จักคนที่สวีเดน2 อย่าไปสัมภาษณ์เลยพี่สลักจิตทุกวันสัมภาษณ์อะไรอยากรู้อะไร คือพี่สลักจิตถ้าสัมภาษณ์ก็คือเขาประสบการณ์นานไงอยู่กับอยู่ที่สวีเดนแล้วเราก็จะสัมภาษณ์คนที่แบบมาอยู่สวีเดนช่วง7 ปีอะไรเงี้ยที่เป็นเพื่อนกันแล้วก็จะมีพี่คนอื่นที่เขาอยู่ประมาณ10 กว่าปีแต่พี่สลักจิตคืออยู่แบบ30 ปีอย่างเงี้ยคือช่วงเวลามันต่างกันไง เก่าแล้วว่างั้นเถอะ ก็เลยแบบว่าอยากถามอะไรอย่างเงี้ยเรื่องงานเรื่องการใช้ชีวิตอะไรประมาณนี้ไง ดี พี่โชคชัยมีคนถามตาเพราะก่อนหน้านี้ตาทำคลิปเกี่ยวกับไอ้จีบสาวฝรั่งใช่ไหมแล้วคลิปสาวอิสราเอลอ่ะขึ้นมาค่อนข้างป๊อปปูล่าแล้วมีคนถามว่า
อะไรนะประเทศอิสเขาว่าเขามีเลสเบี้ยนไหม สตาร์ก็ไม่รู้เนาะไม่เคยไปสัมผัสแต่ว่าแต่ น่าจะมีน่าจะมี ไม่เคยสัมผัสไงก็กะว่าจะถามพี่ต้องใช้คำถามนี้ด้วย เดี๋ยวต้อง แต่ ถาม ก็ อะไรเลสเบี้ยนนี่คืออะไรผมไม่เข้าใจ คือแบบผู้หญิงจีบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงหญิงรักหญิงอย่างเงี้ย มีมันต้องมีทุกที่แหละ ใช่ไหมคือเราก็ไม่กล้าฟันธงเราก็กดหัวใจให้อย่างเดียวปกติถ้าเป็นเม้นต์อื่นที่สตาร์รู้สตาร์ก็จะพิมพ์รีพลายกลับไปไง แต่ที่สตาร์แบบไม่แน่ใจเดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อนเพราะเราหาข้อมูลที่มาทำเราก็หาในอินเทอร์เน็ตโน่นนี่นั่นจนอ่านแล้วก็เข้าใจมั่นใจแล้วก็เอามาพูดเนาะแล้วก็หัวข้อว่านิสัยสาวอิสราเอลเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย สาวอิสราเอลนี่นิสัยดี คนอิสราเอลนิสัยดีครับ ถ้าเจอคนไทยนี่เขาจะยิ้มก็จะอย่างผมขี่จักรยานไปคนเดียวเนี่ยโอ้หน้าตาดีมากเลยสวยมากเลย ใช่เขาสวยด้วยแล้วเขานิสัยดีนี่แหละที่ตาพูดในคลิป เขาก็ยิ้มให้ผมนะเขาก็บอกว่าไทยแลนด์เขาก็ยิ้มให้ สตาร์เคยเจอแต่หนุ่มอิสราเอลไงเพราะเมื่อก่อนอยู่สมุยใช่ไหมแล้วรู้จักกับพี่คนที่เขาทำแบบรถเช่าอย่างเงี้ยแล้วพวกหนุ่มอิสราเอลที่แบบเป็นแขกขาวแบบหน้าตาดีๆอ่ะแบบเยอะเลยแล้วเขาก็แบบมาฮอลิเดย์เนาะมาเที่ยวแล้วก็อยู่นานๆอย่างเงี้ยเขาก็มาเช่ามอไซค์แล้วก็เราก็ได้แบบได้คุยเม้ามอยอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีสาวเลยไม่มีสาวไปเที่ยวมีแต่หนุ่มๆ สาวอิสราเอลนี่จะสวยมากหน้าตาคมมากอายุประมาณสักไม่เกิน30เนี่ยโอเคแต่ถ้าเลย30ไปนี่รูปร่างไปแล้วเหรอคุยเรื่องสาวนี้ลงไปเลยนะแบตหมดเอาไปของสาวก็ยังไม่เยอะนะพี่สลักกิจเหลือ 19% เดี๋ยวจะให้เรียนแล้วพี่ชาevery one of them have a high heels อะไรนะคะใช่เขาบอกว่าตุ๊กตามันดีตุ๊กตารองเท้ามันเรียลูกเดี๋ยวให้เรียดูเรียดูเรียชอบไหมเห็นดับเลยไปไหนแล้ววะก็ไปนี่เป็นตุ๊กตาเห็นไหมว่าหน้าอะไรก็เขาเรียกอะไรอย่างพี่สลักจิตภาษาซิโพแล้วค่ะ close doll ภาษาอังกฤษ close doll คือเย็บเองเป็นผ้านะเป็นผ้าแล้วเย็บเอง close doll อันนั้นเป็นที่ที่มันเป็นนุ่มๆไหมคะที่ตัวมันเป็นยัดนุ่นไงยัดนุ่นอันนี้เย็บเองเหรอคะเย็บเองทุกอันเย็บเองแต่งหน้าเองทุกตัวอันนี้cabbage doll there's this lady and she buys the dolls and she does the hair เรียรู้เรียบอกเหมือนที่พี่สลักจิตทำใน TikTok เขาบอกมี lady buy ซื้อ the doll ใช่คนนี้หรือเปล่าthings like that they have bigger faces in the garage they have giant oh nice oh wow amazing don't touch it it's bloody hot oh you just joke ทำพิซซ่ามาโชว์แล้วก็ยังร้อนอยู่ that sounds really good that's smell nice พี่สลักจิตนี่ก็เก่งนะเนี่ยเก่งที่เห็นหน้าตายิ่งไม่เก่งได้ยังไงเนี่ยพี่อย่าเสียงดังได้ไหมเพราะว่าพี่ทำขายไงธรรมดาทำขายตอนนี้มีเวลาไงพูดแบบนี้เลย describe มาเหมือนพี่สลักจิตเลยเขาบอกมีผู้หญิงซื้อตุ๊กตามาประกอบทำเองแล้วก็ชีทำ TikTok แล้วก็ไปขายตรงอะไรนะ where did she sell she sells them at a show like a show where everybody else does them and sells them to other people ไปเซลที่งานโชว์ไปขายที่งานโชว์พี่ก็ทำขายวันนี้ก็เอาลง YouTube นะวันนี้พี่นั่นน่ะถ้าแบบนี้ลง TikTok คนน่าจะดูเยอะนะพี่สลักจิต Is this on you Chris It is you เรียชอบหรือเปล่าคะแล้วเรียอยากได้สัก1ตัวไหมเรีย Would you like to have one yeah but I have no clothes if I send you this one you have maybe we can order some yeah เดี๋ยวผมลงกันเด้อจ้าเดี๋ยวค่อยสั่ง
ขอโทษ ดูแลตัวเองด้วยบ่าวโชค ครับผม เจ๊ต้องไปแล้วเหรอคะ เจ๊สาว นี่ไงเจ๊สาวมาพอดีเลย ไปแล้ว เดี๋ยว บ่าว ผม โชคก็ไปแล้ว เดี๋ยวผมลงละอยู่นี่เดี๋ยวคนหายคนลงเวทีหมดเลย เขาหนีบ่าวโชคกันแหละนั่นแหละ ครับผม เอาทำไมหนีไม่เห็นน่ากลัวเลย ผมไม่มีใครครบ โอ้จริงไม่มีใครครบมาก็บอก ว่าไป สมควรแล้วเหรอไม่มีใครเขาครบด้วยอ่ะ พี่สลับจิตแล้วพี่พลอยหนีไปแล้วใช่ไหมเนี่ย ผมเจ็บตาผมจะนอนแล้ว ผมจะนอนเดี๋ยวน อน ผม ไป เปิด นอนไป ก่อนนะคะ ดูแลตัวเองดี ดูแลตัวเองด้วย ครับผม ๆเจ็บตาดู YouTube เยอะไปปะเนี่ย สงสัยไม่ดูหนังโป๊เยอะ ตอนนี้ที่พูดอยู่ก็หลับตาเนี่ยหลับตาพูด เอาหลับไปเลย 2-3 วันก่อนนี้สตาร์ก็เจ็บตา คันแล้วก็ไปขยี้เนาะมันก็ยิ่งเจ็บ แบบใส่คอนแทคเลนส์ด้วยแล้วก็ใส่นานไม่ยอมถอด What about this one เรียเห็นนี่ไหมเรียเห็นนี่ไหม Always eats my peanut butter, but I just let it go. Pull that for His me. life's too short. And Pull so it is for a minute, nearly done. I paused. Okay, look for the door. Yeah. Oh, that was nice. มีชื่อไหมอะคะพี่สลัก ไม่ จิต มีเลยยังไม่ได้ตั้งชื่อพวกเขาเลยนะเนี่ย มีอยู่20 กว่าตัวแต่ยังไม่เสร็จสักที ถ้าตัวประมาณไซส์มันเท่ากันไหมคะ หรือว่า มัน มีเล็ก แล้วแต่มันไม่เท่ากันนะ เพราะว่าพี่ว่าสร้างแบบมันไม่เท่ากันอ่ะ อ๋อแล้วถ้าตัวแบบเล็กๆเมื่อกี้ค่ะ ประมาณเท่าไหร่อะค่ะตัวที่เซตแรกที่โชว์ ไม่รู้สิ They're Cabbage. really cool. you like cabbage doll do you like cabbage doll this one is cabbage doll is maybe you are too big for cabbage doll เขาเล่นอะไรจิวเลียชอบแบบไหนคะ แม่ Which one do you like the most have you seen this one It's tiny. tiny small ใช่ไหมเลียชอบแบบมีเดียมหรือว่าชอบ big one หรือชอบ small one it look like this like look like me like my hair like a crazy Yeah, they have really cool hair. really cool แม่ว่า crazy ลูกบอกว่า cool แม่มีรสนิยมไม่ดี ไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจรสนิยม เลียบอกว่า cool hair this one เมื่อ is ก่อ not นเลียลึกat that one Chinese เมื่อ girl ก่อนน่ะของเล่นเยอะมากตอนนี้ก็ยังเยอะ แล้วก็เอาไปเก็บไว้บนในห้องใต้หลังคา เพราะว่าเขาเริ่มโตแล้วก็เลยเริ่มทำห้องให้ใหม่ ว่าจะทำเนี่ยว่าจะทำคลิปแบบว่าเอาออกมาโช maybe ว์ the peanut butter is just his creamy substitute for human affection. Okay, can we go? I'm gonna take picture of your hair and then I'll let you go. This one is you right Can we help you? Murray Clark. Wait, is that like the large one? No, they're different Well, one my name is with the Henry. red This hair. is my husband Mitchell. red hair yes. Yeah, I like color hair We're just about my to. doll always have a colors hair แล้วผมนี่ซื้อมาสำเร็จหรือว่าต้องมาดายเองอะคะ สำเร็จมัน จะตามไปเห็นคลิปพี่สลักจิตอันล่าสุดที่สั้นๆหน่อย นั่น ที่ไปซื้อ นั่น ของ ก็เอานั่นแหละซื้อมาเสร็จแล้วก็ย้อมมาเสร็จแล้ว ขอถ่ายรูปนะ is this one your Chris is this one your เฮ้ยยังไงป้าสลักจิตว่าไง เขาบอกถาม It's the yellow. คริสเขาบอกก็ใช่ ก็บอกสิก็พูดภาษาอังกฤษป้าสลักจิตฟังรู้เรื่อง You say it. you say ไม่รู้เรื่องไม่รู้ บอก เรื่อง บอกน้องอริยาชอบผมสีเหลืองพูดสิไหนพูดภาษาไทยดิ เอาสีเหลืองอันนี้ป่ะ น้องอริยานั่นไงดู Yeah. ใช่ป่ะใช่ น้ ตั อ ว งอ นี้ ริยาชอบอันนั้นก็บอกว่าสิบอกน้องอริยาชอบตุ๊กตาที่มีผมสีเหลือง น้องอลิชอบตุ๊กตา ที่มี ผมสีเหลือง พูดได้แต่อยาก พูดได้แต่ไม่ค่อย เสื้อผ้ามาใส่ให้ตัวนี้ก่อน ยังไม่มีเสื้อผ้าใส่เลยแต่มีแต่กางเกงใน
พี่สลักกิจเชื่อไหมตอนเขาเล็กๆอ่ะซื้อตุ๊กตาที่มีแบบเดรสครบชุดอ่ะนางจับถอดหมดเลยอันเดรสหมดคือกี่ตัวก็ถอดไม่รู้ที่สวีเดนน่าจะมีอันนี้ของเล่นที่มันชื่อว่า Souvenir Family อะค่ะไม่รู้เรื่องเลยของเด็กเล่นไม่รู้ แล้วมันมาตัวจิ๋วๆเป็นสัตว์เล็กๆแล้วมันมีเสื้อผ้าแบบจิ๋วๆนางก็จับถอดหมดเลยถอดเสื้อผ้าตุ๊กตาแล้วก็ไม่ใส่กลับแล้วเราก็นั่งใส่กลับไปที่เดิมเขาก็ถอดกลับเหมือนเดิมจนบางทีตามโมโหนะแบบว่าจะถอดทำไมนักหนามันมาเป็นชุดของมันอย่างเงี้ยก็แบบคุณเรียไปเอาที่ชาร์จโทรศัพท์ให้มันไม่ได้ I'm trying to spruce up my resume. This job hunt is killing me. I'm sorry, Mom, but if those companies aren't smart enough to hire you, then you can. What you gonna do now? Just don't jump at the first offer. Second, happy? Today, our old neighbor turned out tight and his visit. He says he has a. จะไม่จะไปห้องนอนแล้วไม่หิวข้าว I don't know if the super rich have You access. like this one, Chris? Do you like this one? เสียงอะไรทีวีเหรอเสียงไอ้หนังเลียพี่พลอยได้ยินใช่ไหมเมื่อกี้มันเป็นโอ้ยมันจะเป็นช่วงไม่ได้เป็นทั้งหมดแล้วเราพูดด้วยน่าจะไม่เป็นไร My favorite จะติดลิขสิทธิ์ไหมไม่น่าติดนะเดี๋ยวลองดูว่าติดแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเสียงมันเข้าแล้วมันติดก็ลบออกตรงช่วงที่มันติดได้ใช่ไหมปกติลบได้เนาะเรียไปเอาไว้นี่ให้หน่อยได้ไหมคุณเรีย get my phone charge your stick in the Mac room in the I'm gonna do my makeup. See the arm also. you going to do your makeup now Yeah. right okay then I'll go and do that ใช้งานไม่ได้ เขาบอกเขาจะแต่งหน้าเขาทำผมสวยแล้วเขาจะแต่งหน้า เบ็ดจะหมดเนี่ยเหลือแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ละคนมาบ้านนี้ทีไรแบตหมดทุกทีเดี๋ยวชาร์จก่อนมันมีสายอันนี้อยู่เดี๋ยว Chris I can send you but you have to put the clothes on her by yourself I don't have time to put the clothes on her okay you can put the clothes on her by yourself her name is Christina this one is Christina okay you have to send me your address she looks like almost Barbie Nestan almost Barbie she has boobs also พี่สลักจิตเดี๋ยวมานะจ้ะเดี๋ยวชาร์จเป็ดไว้ก่อนแล้วให้พี่สลักจิตเฝ้าห้องไว้ก่อน เดี๋ยวมาคุยด้วยแล้วจะไปหาอะไรมากินหน่อยหิวถ้าจะที่จริงจะลงไปคุยข้างล่างไงแต่สจ๊วตเปิดอะไรไม่รู้เสียงดังมากแล้วเลียก็อยู่ในห้องซาลอนก็จะดูไอ้นี่ก็เสียงดังเช่นเดียวกันเราก็ต้องหามุมเงียบโอเคลกYou can bend the finger also. See? So, if you like, Chris, I send you this one. Okay? This one, her name is Chris. I have to put the name on her, so I don't forget. Christina is her name. What the paper? Moment. Do you like to come up? คอยเดี๋ยวพี่พลอยขอแป๊บหนึ่งอ้าว Hello ชั่วโมงครึ่ง No you don't have to send the order or anything now you will get this one ป๊อกกี้ขึ้นมาใหม่
ป๊อกกี้มันจะนอนแล้ว จง ยัง เติม สิ คำในช่องว่างและโป้อยู่คนเดียวเลยครับ โป้อะไร ใครโป๊ะโป๊ะอะไร ไม่รู้พี่พลอยเขาสวัสดีมาน่ะ Hi Chris yes I say hi how are you you want to come up to speak with us You want to come up to chat with us? I send you the link if you have time. Just maybe you're working, but you can come just. ไม่เห็นพี่พลอยเห็นส่งค่ะ ไม่เห็นไอ้นี่ ไอ้ที่ส่งมาไอ้นั่นน่ะไม่เห็นกำลัง อ๋อรับที่เขียนว่ารับด้วยเหรอ มองไม่เห็นบอกพี่ประจำอย่างเงี้ยคริสติน่า this one is Christina โอ้ ตรงนี้ nice ของคริสเขาตัวนี้ของคริส nice hey congratulations จะส่งไปให้คริสให้เข้าไปหาเสื้อผ้าใส่เอาเอง oh you have nice to make her clothes. Let me see. I think she wants swimming suit sexy gear what her hair color please select it Oh, sorry อะไรนะพูด hair color ฮะ what her hair color คริสมามั้งคริสมาหรือเปล่าคริสมาหรือเปล่ามาแล้วฮัลโหลคริส hi Hi Hello. Hello. How is everybody? I'm fine, thank you. How are you? I'm glad to see everybody. Yeah, glad to see you too. Hey, what time is it? Hear from you long time, very long time. You have been I here like all your videos coming out, Violet. They're beautiful. Thank you. And do you have a store or something? Because those dolls are beautiful and you can sell them. Yes, I know, but unfortunately, I don't have time to. These dolls I have already made for maybe 3-4 years ago, and then they still are in the box. So I don't know because Gotcha. Take very long time. I make everything by myself. Like hands like this. Yes. Very very small hands like this, and these articulate arms and legs. You can bend the legs. The shoes, the face. The face is what gives it face and hair. life. The hair is the most I like the most is the hair. I love the hair. It's from the fleece from cheap fleece that they color it. It's beautiful. Yeah. Oh yes, that's why you choose this one because red hair, right? No, she chose this one. Chris choose this one. Oh, that one red. Oh, more red. All right. You have to sign the doll so it has your signature on it. You can only see this is me. That's me. Yeah. Okay. When I saw it, I was like, that's me. Yeah. But it's beautiful. Yes. You see they have the boobies also. Look like Barbie dolls also. Yeah. They're gorgeous. I love to paint the face, I love the face. Each one has its own personality and look, and it's just beautiful. I love this one also. This one is the face. I cannot paint. I not really paint, but I love to paint. You see. Yeah. I love big eyes and big lips. Like this one. I love it. This one. And this one is beautiful. Darker. I love just beautiful. I love the eyes also. Yes. It's just each one of them has their own personality. I'm telling you. And that one looks like me.
Yes. I mean, she's prettier than me, but she looks. When I see it, I'm like, hey, I would get that doll. Looks like me. See, I need a haircut. Yeah, maybe this one also. Yeah. So I like to make the videos for this dolls, but I think it's very long. One of these. Make a couple parts, like part 1, 2, 3, 500. You know. Yeah, I know, but time. Yeah, that's what true. Time. is to it's So to how was work today? that's why I want to come up here and gossip, It's Gotcha. Yeah, because I was wondering, I'm like, it's during the week. I'm like, something's going down. because I'm going to work on Saturday and Sunday. Saturday anyway, Sunday I'm not sure. That depends how long I'm Yeah. work Saturday, because my husband going to help me also, because we have to my company, the company I work, they merge, the two company merge, and then I'm a bookkeeper, so I Yeah. have to straighten it up everything, because it's three company that I'm going to working with right now, so it's difficult Oh, to keep the book separate, and then you have to put the one that merged also, that I couldn't get through. So my husband going to help me, because he working he's not bookkeeper, he's a high-end bookkeeper. I don't know. accountant, Yeah, accountant. Yes. engineer. Yeah, and, Yeah. I'd have to something get like him that. Yeah, too. I'd be like, yeah, listen, yeah. I don't know what's going on, but help me. Yeah, and he told me, because I can bookkeeping, and then he explained to me, so I can make it. But my boss told me that just let him do it, and then he get paid for help, for helping the company. That's So good. yes, because he have his own company also, and he work at he's like computer and economic something, IT department. yeah, IT and economics, because Yeah. in Sweden, if you have economy department, it's only one. It's small, like a small 12 or Hmm. 15 people. So it's usually only me that take care of everything. But now, if the merging, that we need Yeah. one and a half or two people, because it's getting bigger, and Right. mm, And they can't expect you to, you know, keep doing the job of 2.5 yeah, people. yes, That's not right. yeah. So, And if I get because we have hire another one, I have another people that another one, that the other company that merged, she's get to pension, she retired. พี่ oh, จะรับผิดค่ะขอโทษพี่พลอยบอกให้รับด้วยค่ะ โอ้ยลืมโทษที they merge, and then they have a hire new people. ไม่มีที่ไหนแล้วน้อง and then wow. they hire a new one. That one cannot work with me. I can't work with her. Every Gotcha. day, everybody, every day something. I understand if you are new to the company, and you can okay, you can show yourself that you are good people, but you have to listen. You have to listen that what You have to listen and like follow procedures. yes, It's not like you're reinventing the wheel. You've got to come in and the wheel's already invented. You got to get it rolling. Yes, exactly. And I told her that just listen, do that, what I need to do right now, because with merging right now, you have to pay tax and everything in 1 month, and I don't have time to explain. Just do what I asked her to do, and then Yeah. after that, we everything is calm down, so we can sit and talk and plan how we are going to implement your new role. Exactly. But right now we got to get this done because we only have a limited amount of time. Exactly. That I cannot say better, because
That's why sometimes, I like this, I come home, I just want to scream, I want to go out and scream, and If I you can't- ever come on and there's just screaming, I will know what it means. yeah, that's why I come here today. That's why I think that I have to let my steam out, because the Yeah. steam is out here from my ears. Woo. Yeah, I know. I tired. My body's tired. It's not here in the head, or my heart, it's too Yeah. heavy to carry. And then my boss said, "Oh, take it easy, take it easy. That's okay. We need you." But I know the company, because the company, they just say, oh, because they need you. That's why they said, okay, Yeah. after I fix everything, I don't mean anything to them anymore, because No, you don't. no, because You're just the numbers, and they couldn't do exactly, it without you. yeah. So They don't. I'm They don't appreciate it. no, that's why I don't like to help them, but that is my work. I have to do it, but I can't do it by myself. I told them before they're merging. They said, the boss said, "Oh, it's easy." Yeah, said, I remember "No." you told me that. You Yeah. said, "Oh, it's just 3. How bad can it be?" Oh, it's bad. Yes, it's bad. I told them at the beginning, and Yeah, I remember you telling me about that. That is not easy. it's not easy to merge the company. And then you're trying to explain to someone new? Mhm. No way. That's no, that's too much. Too much, and then have a lot of work. I have 3 companies that I'm working. 3 companies plus the merging. One Yeah, people. that's not right. It's not right, but I told them that if we pass this one, I must have the big bonus, because this is, I work very hard. Yeah. I work too hard. Not, I get paid a little bit more, but No, the you pay- deserve a bonus. Who does Yeah. that? No one else is doing it. No, Plus training or trying to show a new girl, that's not right. I know. That's but, like excessive. yeah, I know, but I think they know also. I told, that's why I have some idea before merging. I told them that it's not that easy. I said. No. I told them, but they didn't listen. And after now, they discover that it's not so easy. Right. And then at the meeting, I told them, what did I told you? What did I told you guys? Because this is not just the numbers. Of course, it's number, but you have to put the numbers in the right place. Right. And you're only giving me a month. That's Yeah. That's when it starts. If I mess up, then you start paying fines. Yeah, and then you'll be exactly. all over me. No. Yeah, And then you still have to exactly. train someone new. That's crazy. Mhm. And this one I can work with home. What I usually very easy going, but this one Yeah. I can't. It's something, the people, if you meet someone, you feel the first time that I met her, when she came for interview, I think, no, this one is not for me, because the people that going to come to work with me, they have to, have good contact with me also. But they have to want to be there. They have to want to learn and be a team player. exactly. It's not like you're coming in and running the department. Yeah. You guys all have to work together. If you can't work together, how are you going to get anything to, add up? Exactly. That's what I told her yesterday. Yesterday she came to me and said something, like I told her, but what you did was wrong. I have to correct everything again. She said, what was wrong? So I don't have time to explain to you right now, because I have Right. I have to get it going. Yeah, I have to. As you can see, I have a lot to do, but do what I say. Do it what I said, and check three times before you have to what you call I don't know what the in English name, but put the figures in correctly. You Yeah, mean check the numbers 3 times, just don't do it one time.
Exactly, but so that they all come up. They say that about like woodworking and stuff. Measure twice, cut once. exactly, You know, exactly. you know that's accounting. You're talking about someone's books. Now you're screwing up, a company's books. Oof. Yeah. And if they put the wrong number to where you have to know where to put the money, you put the numbers. You have a line to go. You have to red thread. That you have to go look for that. Why you put that money over there? Because it's too many accounts. That you have to put the money to. Plus, I don't if know. it's wrong in the beginning, it's going to be wrong all the way through. Exactly. You'd have to keep backtracking back. Accounting is not easy. I had that in college, and that is like, I was like, yeah, I can't do this. Yeah. I got the concept of how you have to carry it through, but if you screw up on line 2 and you keep going, line 2 through whatever is going to be wrong. Exactly. I have been working here more than almost 30 years. So I know everything in the company. So she just came inside for 3 weeks, and then she thought that she can everything. She can do everything. I told I think you are good, but please listen to me. I don't want to go to correct everything again. Just right. You're giving me double the work, and I'm only getting single the pay. Yeah. I was very angry, but I told her that I'm easygoing, but you and me cannot work together right now because I can't take it anymore. The boss said, take it easy. We need her just a few weeks, and then they try to tell me that we're going to hire another person, but just let her do the work. But until you explain to them, and you're going to start paying fees because she does not experience. She doesn't have it. Maybe she have experience at her work, but it's not the same. Accounting is the same, but the routine and everything is not the same. And if she's not going to double, triple, or quadruple check her work, exactly, and she's offended by that, then there's something wrong right there. Yeah, because this isn't your money. This isn't her checkbook. This is someone else's checkbook. Yeah. And they want to know, where's this money? Because then it's embezzlement, or it's something you're taking, you're stealing. But I think she thought that my boss, because she's Swedish, it's not look like me. She thought she coming like this, coming like the boss. I don't care. I don't care because I can my work show, because I usually never all customer everyone said you do almost never do something wrong. It's happened sometimes, sometimes. Yeah, you're human, but I mean it's not like a daily thing, or never. They always said but sometimes they call is something missing or something wrong. Oh, I'm sorry, what did I miss? So you almost never do anything wrong, so it's no worry like this. So that make me feel very proud that I you make, should I do something good. But if I can work like this, in 3 weeks, I feel like some stone on my breast, like so heavy. Yeah. It's extra pressure you don't need, extra stress. Exactly. You're only human. So sometimes, that's why I came here. I like to talk to people that understand me. I tell my husband every day, but so I don't want to tell him anymore. I understand. Maybe he's tired to listen to me, Yeah, maybe he's, okay. Yeah. That's but good. I understand completely. Completely. I thank you so much, Chris, because I need to talk to somebody, because the girls, they don't understand. They don't understand what I mean. That's no, I get it. Yeah, because it's not the same. I don't know. It's business, and it's your job, and you need a release. I need
I need, I need to work with these. I need to work with things. I can't. That's why when I come home before, I didn't have so much before. I could Yeah. work, a lot like this, but now I can't do anything, if, when I drive to work, from work to work and from work, it's like, like it's autopilot. I just drive. My Yeah, mind, and that's not how you want to live. no, my mind was empty. So Yeah. I don't feel glad. I don't feel happy. I don't feel nothing. You don't want to create. You don't want to, do other things No. because you're like, well. Yeah, that's why I don't have a video out. I just take some all picture and all video and put, something like a small thing that Yeah. didn't have time. Because it gets to you, and they don't understand. I mean, guys, I don't know. They can internalize it, or whatever you want to call it. They can deal with stress differently, but stress is still stress. Yeah. Who has you doing a merge and then training someone? That is ridiculous. Yeah, that's but where errors are gonna occur. Yeah, they didn't understand at the beginning because they thought that was very easy. They just they think it's very easy because you have done the job long enough and you've gotten it down to a science. You can do this, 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 and this. But that doesn't mean anybody else can walk in and do that. Exactly. You understand me. Exactly. Yeah. Thank you for understanding, because it's difficult to talk to the other people that didn't understand. They understand that I'm angry. Feel frustrated. Frustrated. Yeah. That's why. And that's not good. You don't want to have that. No. That's not good. That's not how you want to be. No, I don't want to be like that, like bitter and hate everything, don't want to go to work. It's not good for me. It's not good for myself. I'm almost 60. I want to take it easy, and then I get this one on my head, like, yeah. I hate it. I like to Chris. If that's what you got to do it. I will listen. I need to. Sometimes that's why I want to go to the woods, and just let it out. Scream. Just scream and let it out, but not here. Somebody will call the ambulance. Neighbors will be calling the police or something. Yeah, and the ambulance, they take me to a madhouse. A mental hospital or something. Yeah. Here's a padded room. Yeah. Oh, while you're in there, can you do your job too? You don't have time to have a breakdown. Yeah. Have you worked with the some accountant or something? No, I actually the end of this month I will have 31 years with my company. Wow. But I started when I was young because I'm third generation, so like high school, a month later I think I started the job. So, I have been in the job. Granted, it's changed over the years, but it's still. They think I'm OCD or whatever. I'm like, I come in, I want it to be a certain way. I want this program here, this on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 e. If it's not in, I want to be able to just not mindlessly, but I want to know. Okay, I need this. Let me go here. I need this. Let me pull this file out. But we have them on a computer program, and they're like, I told them I don't want them alphabetically. That doesn't work for me because I have to go up and down and up and down. I want them to be. This is the one I use first, second, third, fourth. And I don't know why I have it that way. And I want the instant messaging at the bottom because then that's where it's always blinking, and I can push that down on the screen because I don't like the blinking. That interrupts me. Yeah. I said, you guys are going to give me a seizure or something with all these flash. They think they can just keep sending you all these messages on the screen and it's okay. And I'm like, I don't need to know what 3 other people are doing. If it's about me, send me the note. I'll look at you. We are in a group chat.
I turned all the notifications off because I don't want to see all that. You know, I don't need to know what so and so's doing with so and so. If it's But a how big you outage, communicate? we're gonna know. You How know. do you communicate with them if you turn off all the sign? You know. Well, it's our main, like, instead of me picking up the phone and calling you, you know, because we're all working from home now. We used to all Okay. be in an office together. You could just say, "Hey, Joe, I need this. Hey, Max, I need this," you know, Yeah. but we're not close. So now they have this instant messaging thing. Well, Yeah. I don't need to overhear what Joe and Max are talking about because it doesn't pertain to me. You know, if Okay. I need Joe or Max, I'll hit them up individually and be like, "Hey, I need this." If it's some major outage across, you know, the country or whatever, it's going to be in a main room. It's not going to be side rooms. You know, I don't need 10 side rooms because there's 10 people in our office. You know, I don't need to hear everybody's chit chatting because it's not always work. And then this thing's flash, Yeah. and I think, oh, I gotta get it. It's something important, and it's not. Yeah. You know. And I don't know if they think I'm OCD, then that's it. But I'm like, I don't need to know about all this junk. If it's about work, hit me up. If it's not, leave me alone. And Yeah. you know, because sometimes you get in your zone and you're like, okay, I got to figure out this. I got to figure out this. This was a week ago, and then this, and then this. You know, you have to read and understand and comprehend. You can't just say, oh, okay, yeah, you're right. I'll do this. You have to understand the whole process. It isn't, you can't just say, you know, I don't know. That's just my job, you know, and I can't, just like I said with accounting, if you screw up in step two through whatever steps you go through are going to be wrong. Yeah. So that's why I start at the beginning. I'm not trying to reinvent the wheel, but I want to see what was done. I want to see what the process was, where they were at, you know, what they were thinking, what the customer inputted since then. And yeah, it can be a headache. Like last night, oh, with all those power outages. Yeah. Oh, and then there's more snow. Texas has snow. It's not used to snow. I'm like, what? So it's just been Yeah, I have seen Texas. Yep. It's just been a crazy couple of days. Since Monday, it's been crazy. And Yes. like last night I got off work and I just went to some lives. I was on Daisy's for a minute, but I didn't see you there. But I went to a couple different lives. I just need to hear the talking. I need female talking. I need something that isn't work related. You know, Yeah. I was screaming. Me and my boss got into a screaming match yesterday. I was like, Really? who implemented this? This is crazy. I was like, he's like, are you done? I'm like, no. But you know, we have that rapport. He knows he can give me a bunch of crap and I'll dig through it all and I'll figure out where the problem is. But until you get that person that's going to do that every time, not just one time, you know, I was like, who thought this was good? You know, it's just last night I couldn't take it. Like, you know how you said you were at your, like you can get to your breaking point and you needed to come up here. Last night I was sorting through all my crafts. I didn't do any crafting, but I want to craft on this and I want to craft on that. And I got all these things together. Chris, that's why you have to start your channel and come live like this. You know, you can, you can kill your frustration. You know, it's more easier that you have a friend or many friends that help you, you know, talk about something. Right. Also, I was up till 3 something in the morning, just like I was sorting, I was cleaning, I have the spare room. Okay. So I just threw a table in there and threw my work computer on there. And that was like my desk. Well, half of it, more than half, was all my craft stuff on top of the work stuff. So then I just started getting like overwhelmed, you know? So I told you I bought a second table. I set it up. I put it in that room. I knew I wanted to talk to you about something. I wanted to talk to you about cameras. You said just go online and get a camera, not a real expensive one. Yeah, but you have I have one. You know, I have this one also. Is you can use at webcam, and you can, if you connect it with your laptop, so you can film also. Like okay,
That's what I want. I want to get a camera to hook to my laptop. I don't want to use my phone. No, you can use this one because this one I used. I bought this complete. Yeah. The stand also, but you can only buy this one also. Only the webcam. It's not so expensive. You can buy cheap Oh, one. it's a webcam? I'm thinking it was a camera, like a video camera. No, you can use the webcam as the camera also. You can use this two of them. I have two of them. I can film, down. I am so glad I talked to you because I almost bought like a video camera off of Amazon. I'm like, these things aren't cheap. The cheapest one I found in that you had to have a coupon, and it got it down to $76. And I was like, $76 is a lot of money. I had this one also when I film, but if you have only web camera, so it's enough. This one web camera, does it have volume on it and you can talk? Yes, this is I will tell you how to connect, to not have the echo, because it's like this. You have two camera. You must have two what is called speaker. Have to one. I have one connect one camera. One this one I connect to my laptop. Okay. And the other one, this one, I connect to my Bluetooth earphone. Like this. Oh, look at you. Yes. I discovered by myself, the first time I didn't know what's wrong. I didn't know. And then me and my husband, he just thinks, he like to, I said, but it's good now. We don't have to know what happened. And then we just talk, like discussion why it happened like this. And then he said, if you have two camera, you must have two speaker. Okay. It's a logical, right? And then one that I use this one to connect to the computer, and this one the other one I connect to computer also, but you have to use the Bluetooth. So the earphones. Okay. Yeah, the earphone, something like that. So at the I got a ton of Bluetooth earphones, let me tell you. Yeah, or just some like Bluetooth speaker, just Bluetooth speaker that you have to connect with the desktop, Okay. Yeah. So you have. I got a lot of those. Yeah. So it's easy. Next time you want to know, is what I discovered this one, how to use this. I have been to Daisy the first time that I follow Daisy, because she's talking about the web camera. Yeah. But I didn't know about this sound, echo sound, because of two cameras. Right. That I discovered by myself, and then now I know how to make it. So next time you can use the talk to like this, and then you use the other one, show your work, Yeah. Mm. Oh my gosh, that is awesome. You just explained everything to me. But I totally understand the two speakers operation now. Yeah, because Daisy she do like that also when she send live. She have two webcam, so I have been to her. She have one video also to show how her set up. How to. She's very good about that. She will show you anything. Yeah, so she has everything out on the web. Yeah, I learned a lot from her videos. Now I order. Now I'm crazy. Chris, I have to show you my. I bought a lot of things that I haven't opened the box yet. From Daisy. All equipment, I bought the new camera stand, but but it's like a pole, that up. Okay. Yeah, up to the roof, the ceiling, up to the ceiling. Oh my goodness! What are you making outside? No, I mean to the ceiling inside the house, inside my room here. Yeah. Yeah. And
down the pole down to the table, and then I have the magic arm. You know what is the magic arm? Is I don't know what. It's like the holding camera. Yes. So yes, for holding camera. So at the you don't have to have the camera stand like behind me like that. You know. Uh-huh. Yeah. So it's I more have this. Have you ever heard of a gooseneck lamp? Yes, I have a gooseneck lamp somewhere. Okay. I have Well, I everything. bought this thing off of Amazon, and this is what I use it for. Mhm. It's a gooseneck, and you can put your phone or camera or web camera in there. Mm-hmm. And when I'm watching, like if I'm working, I don't want to keep looking down at my phone. Yeah. So I attached it to my desk, and I can put it like right next to my monitor, so I can just look over and see what's going on. Yeah, exactly. But You if know. you have webcam, so you don't need to use a phone. But Right. I think you buy a No, webcam. I mean I use it for like if I'm working and I'm having a bad day, or I want to someone's doing something, I will get on. If they're having a live, I might not see the volume. I'll turn the volume down, but I will watch the video. Yeah, but you can use the webcam also. But then you put down the noise and the sound. No, I mean I'm just watching the video on my phone. I haven't got the webcam yet. Okay. So okay. I use this gooseneck thing because it goes up and down. I can move it. Yeah. And I figured I could use that for, like, I wouldn't have to invest in a pole. I could just push the gooseneck over and at the beginner can you use that? But I'm crazy, you know. I like to try everything. Maybe I have to make what is called what do you call when you try things? Inventor. Review How-to something, videos. you know, like I review my camera or my webcam. Oh yeah, you can do reviews. That would be awesome. But I don't know, times it's Yeah, time. you know, time is essence. So I don't know what I have. Once you retire, will you have time? No. Yeah, I like to retire, but I need money to buy things. Right, I understand that. You know, I started so young, I can't touch anything till I'm 59 and a half. I'm like, that's another over 10 years. But so I have to wait. You know, I can't retire. I'm like, well, I'll be here for 40 some years. I like to retire next year also. Next year I'm going to be 60. So, but but if you can get less money, you know, get less retire. Yeah. But you're gonna get less, but it's gonna still last longer, right? Yeah, but I'm not sure what I'm going to do, because I like to live my life also, because I like to travel and you know to have time to enjoy the end of my life. But I'm not sure what to do, you know, like. You can come to the USA. I'll show you around. You can come to Sweden also. I show you around. I'll come to Sweden. Don't even, but I won't come now. I got snow here. I don't want to be snowed in. You can stay in our house here. We have a guest room. No. No. I'll stay at a hotel. Yeah, I'll be like, hi, everybody. I'm on the show. Like, I have to get up right now. It might be sleeping time in America, but I have to be up. I have to get out of the show. Well, you know, what happened? Have you been to what's her name? Letitia, yes. Have you been to her? I haven't seen her. Heavenly Gifted. But I don't know where she's at. If she's in Texas, she could have been hit. I don't know. I have not seen her on Daisies. They have rolling blackouts in Texas. She's living life by herself now. Have you seen her channel? I haven't. I didn't know she had a channel. Yeah, Heavenly Gifted something. HGT. I think she is sent at the same time as Daisy sometimes. But she don't have she don't have so many follow. You have to follow her so she have some follower. I think. Okay, I'll do that. She have the subscribe
only 60 something, you know, and then the people who watch her maybe I have 5 or 29. 6. You have 39. 29 subscribers. I don't know what they're subscribed to, but they're subscribing. That's the good start, you know, because when you subscribe the people and then they subscribe back, and then you can use it when you start your own channel. But once I do get a channel, I'm going to tell all my family, I'm like, get on there and subscribe. Yes. And then I'll have like another 50 people. You're like, wow, she went up overnight. I'm like, yeah, everybody in the Tri-County area, in my area, just signed up. The things is difficult that you have to get hours. That's why I'm sending live like this, you know. I get almost, I think 1,300 hours, something like that now for me. Wow. And, yeah, but you so working hard, you know, with sitting, you know, last Saturday, Sunday, I sit 9 hours. 9 hours. See, I can't do that. I can do it, but I wouldn't. I don't stay on for 9 hours because I got things to do. People call me on the phone. They want stuff. But you can do that also, because I have seen people, they said they're sending, it's called silent streaming. Yeah. But I'm not sure if you know how people get around that? Yeah. There's people that set up their is it StreamYard or whatever it is? They open it up and they say, okay, come in and try it. They'll open it up, say, for 8 hours, and you can come on and you can test your camera, see if you're upside down, right side up. And she's never there, but it looks like she was on for 8 hours because she gave these other people a chance. Yeah, I know. You know, or like if I didn't have a channel, I could go on her and say, okay, I'm hooking up my stuff, you know, come in and come out, come in and come out. And she's never there because it's everybody who's learning how to do it. So she just put in 8 or 9 hours and she wasn't even there. Yeah, that is nice, but I like you. This is a crime, you know, what we are working right now, because I like to be, you know, work, really work, you know, otherwise you don't appreciate your, you know, your work. What are you going to do when you pass, you know, the threshold, like 4,000 hours and 1,000 subscribe, and then after that is work. After that, now is work. You can say it's work that you have to pass the threshold, but after that you have to put out something, you know, it's video or something. Once you get there, they want you to keep it there. Yeah, it's work. That is real work is coming, you know. It's not here. Here is nothing. Here's nothing, because you can just sit and talk or do some small video or something to get past this one. But then after that, if you don't have any work, you have not good video or something, you cannot. You got to keep your content going. Exactly. You have to have content, and you have to you know, creating something that the public like, you know. It's not only your friend. You're not go to make a video for your friend anymore. Now you start after now it's a job. Yeah, it's a job. So I'm not sure. I don't understand why I don't need anything. I just, you know, it's like I am you know, running. I was running to compete with myself. I'm competing with myself that can I pass this one, you know. I like to compete with things. I like to win. I like to win. I'm not sure I'm going to win this one. I'm not mad first from my day work. Yeah. So okay, you know that little doll that you made? Yes. That little lady. You have to draw a small, tiny little heart on her right butt cheek. Like a little tiny one. So that I know it's from you. Make it a purple one or something, whatever you want to do. But I have to have your name on it, because that doll is beautiful, and I can't believe you don't have an Etsy store or something where you're selling them. But
you know, that's a job too. Yeah, it's a job too. Before, why I don't sell on internet, because it's too expensive to send, you know, to Yeah, to the US. yeah, the postage and everything. No, is around. That's why I said I sell in the market. Maybe Yeah. in December, 3-4 weeks in December. You know, it like a weekend. Great. I got to come to Sweden in December to be able Yeah. to get some dolls. They're like, how come you don't have any clothes, ma'am? I'm like, because I'm wearing this coat for the whole trip. And I will be having Yeah. dolls. They're like, is there something you need to tell us about this? My family. I've got to take them home with me. Yes. You have to send me. Do you have Facebook? No, I don't. That's another thing. Okay, because of my work, they can go on my Facebook account and check it. Yeah. And they can, like, you can get, I'm not going to say fired, but you can get in some serious trouble. Like, say someone posts something. It might not have been me at the White House that was breaking in, but they'll show that you had pictures up there or something. And you can get in some serious trouble. So I just closed it. I don't need the hassle. I don't need to lose my job after you know, that was more when I had 20 years. I was like, I'm not losing my job over some dumb Facebook post. Yeah, but you can use it the right way. You know, you don't need to do like some people, as you know. You know. Okay, well, I'll tell you this example. There was a guy that was on medical leave, and he was posting stuff on his Facebook. Now, mind you, he left. He's supposed to be at home. He hurt his back or whatever. He can't work, but they're paying him because it's medical. Yeah. And he is out there on the weekends being a DJ. No. Standing up, turning the wheels, spinning the Yeah. stuff. And he puts all this stuff on his Facebook. I'm for hire. You're not supposed to work a second job if you can't work your first job. I don't want to lose my job over something like but that. He's so you stupid, know? He's so stupid. So Yeah. So I just said, you know what? He didn't lose his job, but I believe he did get a, reprimanding or something. I don't need that hassle. Yeah. They're already up my butt half the day. They want to know everything you're doing because we're working from home. They think, I'm like, what am I stealing? You're taking my electricity I used to go to your office. I used to go to your office and, But now it's my office, it's your equipment. That is a matter of trust also. If your employer don't trust you like that. So right. Yeah, but they should be both way, if right. Because it's epidemic like right now, they have to trust you. Well, we've been doing this a year now. Well, March will be a year. So Yeah. Because if they don't trust me by now and you give me all this work to do, I'm pretty sure I'm working. But they have all that. I don't call it spyware or malware or whatever it is. But they have to know that you're doing a job. They can't just they want to know more. They want to know more. I don't use my computer for anything but work. I don't even have a printer hooked up to it. If I want something, I will email myself that. I will go to my phone. I will hook up my printer and I will print something off. But you've already sent me the email to me and was addressed to me. It's not like I'm not having you email my work and then I get it. You know what I mean? You can email me directly and I can just hook up my printer. I don't need a call. Because actually I have a tower and 2 monitors. I don't need all that. I could have got a laptop and it would have been 10 times cheaper electricity wise too, Exactly. But I took the big tower because I'm like, well, think about it. You've been working, whenever you go to work, there's 2 monitors. How are you going to work on a little, 17-inch screen when you're used to like a 22, I'm like, and 2 of them. So I'm like, yeah, just give me the monitors. So that's why I got the table and everything. So the last couple of days I have taken everything off the desk, wiped it down, make sure everything that's on it, that goes back on it, is work related. Because I have a lot of I grabbed my books and stuff from work and I just brought them home. I have
Junos and, you know, the cookbooks. They're called cookbooks, you know, it's all computer. I have those at my house, but I don't want to leave them at work because they were too much money. I probably have $300 or $400 invested in those books. You know, I'd rather be at home Do with you me need than. books anymore? Do you need books anymore? If any, everything is online now, Chris. But I can't go online. 2021. Wait, I can't go on a line. I can't go on like Google from work and look it up. That's not considered kosher. So I had the books. The books are years old, but I'm sure everything's online now. But I've had these books since 2016. Okay. So they're still relevant. I mean, there's probably new things coming out. I can't say. I know what the word is, but I cannot say. I'm sorry. Okay. Okay. What are you trying to get at? Forget it. Forget it. Sometimes, you know, when I write, everything is more easy than I'm talking. You know, like my tongue is like broken, tight. You know, it's still, you know, like blah, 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 like this. You know, it's not connect with my brain. It's not connect with my brain. Yeah, sometimes I forget what I'm talking about. Okay, I'll put a cord from your brain to my ears so we know what's going on. But my age, you know, Yeah. I'm old. I'm old woman now. You're not old. You're so young. Yeah, I'm almost 60. I'm not so young anymore, but I feel young. You know, if you ask the old people, yeah, they still feel young. 60 is the new 40. Yeah, I know. I'm old. Say to my body, you know. Oh, that, yeah. Yeah, you know, ache everywhere, my knees, my joints, and everywhere. You know, my hands look like, you know, I have a arthritis. Yeah, look like that. Because sometimes I have pain, you know, like that's you do. My fingers I will bend them and they get stuck. I have to actually physically like push them back up, and that's because I've been on a computer since the day I started. You know, that's all I know is computer. How is your eyes? How's your eyes? How are them? You know, are they because you're? You know what? I just started getting cheater glasses in the last 2 years. I go to the dollar store and buy like the +1. That is your age. It's nothing wrong with the computer. It's your age. No. You're getting old. I know. It's not the computer. It's me. It's me. Yeah, I bought this one is a glasses for working with the computer. You know. Oh, it blocks the blue. It's not. I'm not sure, but because the glare. It cuts the glare. But this one is a glare also. You see, if you can see the glare, this is glare. Yeah, I can see it now that you moved it. Yeah, I can see that. But I can see so very, very, you know, clear here. Yeah. But I hurt my eye the other day. I went to put on the glasses and the bow hit me right in the eyeball, and I was like, oh. I should not laugh at that. So I just was like, oh my gosh, it feels like I have a bruise in there, you know. I'm gonna have to make an appointment and see the eye doctor, and they're gonna be like, you glasses right now. You cannot drive home. I'm always like clumsy like that also sometimes. Have you ever, you know, sometimes I bite something, you know, I have something, some fruit or something. I bite my finger, you know. Oops. Yes. Oops. I feel so stupid, you know. Don't. It happens. Or how about you're talking and you bite your tongue? I'm like, look at my tongue here. I do that. You say it's better now because it's summer. Last summer, I don't know what happened. I put my finger between the car doors. You know. Oh. I made a TikTok of that. You know, it's better. But look. Yeah. Did it break it?
not break. It break in the middle, and then the split in the middle here. Oh. You see this blue, and then I have this one also something wrong with my finger. Also, I get infection. Oh, wow. Yeah, same week, so I couldn't do anything. The same week. I go like this and like this. Yeah. You're like, hey, give me a thumbs up and the middle finger. Welcome. How you doing? I feel better now that I get laughing for a while. Good. I'm glad you're laughing. That's hilarious. That's funny. No, I understand. Sometimes I need to laugh. Yep. With the gangs. Also, the gangs always make me laugh. So it's fun to talk with them. Yeah. Yeah. So I'm very lucky to meet the friend like them. So you are one of them also. So it's very nice. Yeah, who was gonna teach me Thai? Someone was gonna teach me Thai. Ploy can teach you Ploy, Thai. the professor. I forgot Professor Ploy. Yeah, professor. And we have teacher, this Ploy, and then Star. She is hairdresser. Yes. And Pocky, she'll make us pretty. Yeah, Pocky make good at making food and cactus. Yeah, Mr. Pocky. Mr. Pocky, yes. Pocky. What we have more? We have we have you and me for entertainment. Yeah, exactly. I'm crazy like you. Hey, we get along. Who knew? Yeah, I don't understand why we meet. It's very, very strange that we meet like this. But it's wonderful too, because any other time we might not have. Yeah, I don't know why you start to follow me. You were in Daisy's room. That's where I got you from. Was Daisy's live. And you said you were in Sweden, and I was like, oh my gosh, Sweden. And then you had violet hair, so I followed you. I must have something, But Miss Gigi, I never talked to her. Miss Gigi, I should have contact her. She's Gigi. She's in isn't she in Sweden as well? Yes, I think she's in the south of Sweden, somewhere. But she's always with Letitia also, because they have some. You know what? Miss Gigi crafts a lot. She does like paper crafting and stuff like that. Yeah. I've seen her in chat rooms. I've heard her voice. Once I hear the voice, I can, really, like just seeing the names is okay. But once I hear the voice, I can remember people better with the voice. Okay. But now I'm start to get used to my voice. At the beginning, I hate my voice when I talk. When I talk to the people like this on, when I stream. Really? I don't know. I don't like my voice, but now I get used to it. You got used to it? I think I sound like a man, and then everybody's like, "Is that a man?" She spells it CHRIS. Yeah, everyone thought that you are a man. I said no, it's a girl because it is a short name. Because they didn't know somebody just warned me. No, don't talk to the man, because no, he's not the man. I know her from the other channels, And then, like, you go on someone else's channel, and they're like, "That's my ex-husband's name." I'm like, well, I'm pretty sure I'm not him checking you out, And so, like there's an X for a reason, But the chat room is many. I like Daisy's room because it's more easy going. The people are very easy going. I'm talking some room is nothing. Some I have been to some craft from USA also, but sometimes I can't even keep up with them typing. They're just like zoom, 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 and I have to like roll up. Yeah, but sometimes I can't keep up. You are the new one.
you must do something, like I went to Daisy, so I say something, like if something Oh fun yeah. to that this one maybe she's interesting or something. So I have to do that, but sometimes I can't get in, inside the rings, they have a group, they're very tight group, so you cannot get in the inside that. Sometimes I give up, so it's not, it's difficult to explain. If you been to many chat room? Yeah, I go to I haven't, okay, I can't say chat rooms. I have only been to lives where they talk and I just type in my my responses or hellos and goodbyes, I don't always come up and, like, you're the only one that I come up and talk to on. Yeah, it's strange. Chris, Leticia have been here and say hello, and she said that you have been here. She talked to Daisy because that one day you haven't been there, and then she told me, yeah, that's what Daisy said last night. Everybody wanted to know where I was. I'm like, well, I was either working overtime or by the time, I was on a mission to get my craft room and office together. I still have to go underneath the desk and pull everything out, but I want to do this. Like, I want to be able to do, you've motivated me. So I have been in the get rid of stuff, I'm not spring cleaning, but I'm sorting. Am I going to sell this? Am I going to use this? Am I going to share this? But you can only have so many craft supplies, and then I'm like, okay, I have too many. Never. You have never too much. I know. I know that. But I mean, I was trying to put like all the wood pieces that I like to paint. I want to get them all together. I want to get all this paper together. I've been on a kick, like getting coffee dyed paper, and now they're using avocados and all this like organic stuff. But some of that stuff stinks. I'm like, ugh. I like the coffee, but sometimes I'm like, what did they dye this with? Organics. Instead of using like inks, they're gonna make the coffee, or they're gonna use an avocado and smash it up and make a dye with it, and then put it on the paper. Yeah. And all this stuff. What are you going to do? I don't know yet. For the craft. What do you like? I like paper crafting. You like and I like altering stuff. I haven't done it. I haven't completed it. I like quilting. I can tell you I like quilting. I do have quilts, and I have 2 sewing machines. Yeah, that's nice. Yeah, and I just don't do it, because you got to pull everything out, and by the time I pull everything out, it's an hour. By the time I get the bobbin and everything, that's why I love watching Daisy, and she can, the hum of her machine, sometimes I'll be like asleep. But maybe you can start a small one first. Yeah, I'm going to, right now I have a bunch of cigar boxes, and I want to alter them and make like dioramas or something with them. Wow, that's a good idea. I like Tim Holtz, but his stuff's really expensive. Yeah, expensive. I bought a lot of ink from him also. I like the alcohol ink. I think I like, because alcohol ink you can use with every surface media. Yeah, because I like to paint. I think I like to try to paint the dolls also. I like you have a lot of what you call cutter, it's like, it's not cutter, what is called with the paper. Custard? When you use that machine somewhere, big shot dye machine, like the dye, like the dye. Yeah, I have that one. I bought. I like to the Vagabond. Float. Sorry. Do you have the Vagabond? No, I have. Looks big like shot. A little suitcase. No. I have only big shot, and then I bought the dye, a lot of dye. Yeah.
I bought the Vagabond off of Amazon for like, I don't know, I got it for a ridiculously good price. Yeah. The 5th time I ran something through there, I jacked it up. Really? I'm like, this cost me $135. You know, Really? I was so mad at myself. Yeah. But I think this Big Shot is very heavy duty. So it's you know, Yeah. you can cut the aluminium also. Now I bought the die for bracelet. I'm going to make the leather bracelet also. Okay. Yeah, I bought that one. I bought the, you know, like a long one, and then I'm going to try, but I don't have time. You have the one that you have to crank it through? Yeah. See, the like Vagabond, you hit the button and it goes through and comes back. Well, I don't like that, because if you break it, so it's gone. You know, like this, you can you know, slow it down when you have the Right. when you crank it up, because when you you know, crank it up against something, it's too heavy, so can you stop? Right. But if you put the button, so it's gone, you know. The reason I bought it is I had spine surgery, and I was home. You know, I was home for like 2 months, 2 or 3 months, and I couldn't do anything, and I couldn't use the cranker because of the spine surgery. I had to be in a brace for 23 hours a day. So I got the Vagabond. I had to have someone carry it in because I couldn't lift the weight. But once I had it set on the table, it was great. I could just put it in there and it cut out what I needed. But then I tried something. I didn't make the sandwich right, and it just, I like unplugged it and ejected. Yeah, because I don't like that, because it is manually. I think it's better because you can stop at, you know, in the Oh good yeah, time. definitely. Yeah. But at the time I was like, you know, going stir crazy from being home, not working. I couldn't do anything. I could only sleep in an upright position. I couldn't lay down. How You is know, your they back had now? they How's had your to fuse a bunch of those discs together, or whatever. The C6 and 7 and 8 had to be fused together or something. But And, what happened to how is your back now? Oh, it's great. Everything's good. I mean, if I sleep wrong, it's kind of stiff, but yeah, you could, other than the big scar on my neck, you wouldn't know I had it. So Did they put something, the rod or something, or just they fused them together. They fused it together. How do I say? The disc slid out and it went into my right arm nerve. So I had no use of my right arm. And then because you can't just go have surgery. You got to go make an appointment to see a doctor. Then they got to run all these tests. Then you got to see a second opinion. It took like 5 or 6 weeks before I could even have the surgery. By then I had like no use of my right arm and it just hurt all the time. And after the surgery, I was like, it was the best thing ever. After the surgery, I was like, oh my God, I'm ready to run the streets. You know, it was like night and day. But what had happened is the disc went into the nerve and it started to disintegrate. So the neuropathy I have, it might go away, it might not. They don't know. What did you do? Why do okay, this is gonna sound crazy, but I sneezed. Huh? I know. They said I probably had an injury before, but I was going under the bathroom sink to get some feminine napkins, and I had all this bars of soap and candles, and I got a big whiff of it, and I quickly turned my head and sneezed. And after that, I was like, whoa, what happened? My neck was in pain. And then I tried to sleep that night and it was terrible. Really? And then I was in emergency like 3 times in 1 week. Maybe trying to get it taken care of. Maybe because you know, you like this. When it was like probably years before that, I had was in someone's car and the seatbelt was across my neck, you know,
and they did a quick stop and it jerked me, and they think probably back then is when the disc slipped, but I was young, I didn't know. You know, you walk it off, you don't go to the doctor every time. So they think that might have happened then, and then this sneeze, because it was like the 100-mile-an-hour, like, watch you, you know, it was like, Well, you maybe you stress something also, some you know, some nerve or some, you know, something you have because you when you sneeze, you if you put your head aside like this and you sneeze, and maybe you have must stretch something. It just pushed the disc into the nerve more. It's crazy. I never heard of that before. Yeah, but then, like, I heard people at work, they're like, I sneezed and I threw out my back. And I was like, oh my God, you know, and I was so scared because I couldn't do anything. And it was January. So it's like I had to stay at my dad's house because he has like a flat house, where my bedroom's upstairs. You know, it was the worst kind of thing ever. And then it would snow really bad. I couldn't walk anywhere. I had to walk with a walker. It was like, I'm like, what happened? You know, I'm like, this is terrible. But then after the surgery, I was good. Well, it took like 2 months after the surgery. Yeah. So I didn't come back to work till like April. Did you get paid when you were on sick leave? For part of it, I did. But then it was the part of it was what do they call it? Like I got even though I didn't have enough time, you know, or however much time I was off, some of it I didn't get paid for. I only got paid for half. Okay. And that was okay, you know, because I wasn't working, so at least I kept my job. Yeah, yeah, exactly. So, but they did pay for the surgery and everything, so those bills got covered. That is a benefit from your work. It's not. Yes. Okay. It's work benefit. Okay. Yeah, it was a benefit. Okay, but so then, you know, they don't want to give you money because well, you're not working, but at the same time, it's in place. Yeah. So I just used it. Good. Of course, you have to use it. This is benefit also, because I think if you don't have any benefit now in this you know, kind of work climate like this, you know, you cannot leave, you cannot you know. No, and I couldn't work. How am I supposed to use a computer? I'm right-handed, you know. I use the mouse on the right hand. I couldn't type. My arm, if I went anywhere, like say one of my friends came and got me, I would put my arm in my coat pocket because it was winter, and we would go somewhere, and I was using my left arm to sign, to do whatever. I'm like, I can't. My right arm was useless. It was like, if they weren't able to do this, I was going to be like, cut it off because I can't use it. It's painful. And, you know, I don't like taking medication, but when I'm like on some heavy duty drugs, you can't drive. You can't operate anything. No. And it's just, that was something that happened, you know, it was a couple years. It's actually going to be 3 years, the end of this month. So do you have to check, go back to check for, you know, this? I had to go every what was it? When I first okay, this is the other thing I want to say. I was in the hospital like for 3 days because it was a weekend. I had it on a Friday. I didn't go home till like Sunday or Monday. And I told the doctor, I go, listen, I don't have anybody at home to take care of me. It's either this place is going to help me or it's not. So that cost like a little bit more money, but he's kept me there. You know, because that was 24/7. They could give me a shot. I didn't have to try to open up a bottle to get a pill out, you know. And so my work covered all that medical payments, though. That was the good thing. Yeah, that's nice. So by not getting paid the whole time, you know, I'm okay with that too, because at least they covered the medical bills, which could have been 10 times more than my pay, you know. And then I'd be like, I'm working for free here. So, yeah. Yeah. But
other than that, I'm good. I can use my arms, and everything's good. I'm very careful about what I do now, so that I don't have to have any more. I don't want to. When you're going through it, it's different than when you've already been through it. You're like, yeah, it's 6-8 weeks in a brace, but you're in this brace 24/7. You can't take it off, otherwise you could have spine problems. Like if it really would have damaged my spine, I could have been paralyzed because it was up in the upper part of my neck. They didn't go through the back of my neck. They went through the front. They move your esophagus over and they go through the front. I'm like, what? Really? So, but because it was so high up, it was C6 and 7, I think, is the two that they fused together. But they said, you could have, if the nerve, I could have lost. They didn't know if I was going to lose the whole use of my right arm or if it would come back. And then they said if it was any more damaged, it could have been my spinal cord that got, the disc could have went into the spinal cord, and I might not have had any use of anything below the neck. I was like, oh, that's not what you want to hear. But, once they tell you that, I didn't want to take that brace off. I would sit in a chair. I would sit there. I would sleep there. Whenever you gave me food, I would eat it. I wasn't, I was trying to be, I was like, I got to be able to work. Do you have big scar? Do you have big scar? In my neck, I do, because they didn't take the stitches out till like 2 weeks later, and then it laid right open. And it's not big, but you know how you have like creases in your neck? Yeah. Well, I can turn a certain way and you can see like this inch wide. Okay, but 4-inch long scar, but okay. So long, 4 inches. Yeah. This is 10 centimeters. Well, because they have to get in there and they got to move your esophagus over, so can your you talk, trachea or whatever you want to call it, they had to move all that over to get to the spine. Yeah. To do the work, and I was like, okay. Could you I'll talk take it. afterward? Could you talk afterward? Because they have to, esophagus and everything, they put aside. Actually, I had a sore throat. It felt like I had my tonsils out again. Okay, so it's not so. Yeah, and you couldn't eat any. The other thing is, for I think it was 4 or 6 weeks, you could only eat soft food. You can't eat anything hard because your esophagus just took this beating. But I don't understand how they can take it, put aside, They go, that's why the incision is as wide as it is, and they move everything over. But it's cool. I'm glad they were able to do it, and I'm well. It's just don't need to operate, at your back, from your back. If they can go inside, But they do it from the front because it's. But it's the neck, from the back neck of from in the front of the neck. In the front. In the front. Okay. They go in the front. Like if you were a man and you had an Adam's apple, they'd have to move that over too. Ooh. So, yeah. So you don't have an Adam apple anymore. No, I didn't have one before. Chris, that's why you sound like that. They're like, we knew she was a man. We knew she was a man. Like, it's not me. Not me. Now we know. Now we know. Show everybody that doll. Next time, like, is Chris a man? Like, nope, this is her right here. Tell me, what are you going to do with my doll? I am going to dress her beautifully. No, and she's going to go on my wall. I have a shelf I'm going to put her on with all the neat things that I have from all over the world. I actually one customer, she the whole family, they bought some of the dolls before, and then they came to my house and bought some more. They said they're going to send to her one of a family in USA also for a few years ago. Yes, they send it. They come. Oh, they have to they choose the color of the hairs and everything. That's wow. Yeah, I remember it now for a few years ago. I think maybe 10 years ago. I think because I make many batches of this of the dolls. This one is the batches.
Yes. Because I have another that I'm going to put them together someday. Maybe I'm going to make a video, or maybe I make a live. Yeah, you can do a live with me, and we'll be crafting together. Yeah, but when are you going to do that? Okay, not this week. But you have to send me. I gotta go. I'm gonna go order a webcam now. I don't have a webcam. I'm gonna order a little webcam. I thought I was gonna order like one of those things you walk around with and video everybody with the big speaker and the microphone on it. Do you mean gimbal? Gimbal? Gimbal. Do you know what it is? Like a store named Gimbals? No, I will show you. Let me show you. Okay. I'm the pro. Let me get my glasses on and see what you're gonna show me. Hi everybody, this is Chris, the girl. Just saying hello. Hello, Eric. Hello, Ploy. Sorry, I turned off my microphone. You sick of me? I turned off microphone. Just It's listen okay. to you. I miss you. Sorry about what you happened. You have operation or anything? Yeah, I had it in the 22nd of February, but I think it was 2018. So it's 18, 19. Yeah, it's 3 years now. 3 years ago, yeah. But I forget about it, and then all of a sudden I'm like, what? It's been 3 years. Oh, it's serious inches, right? Yeah, it's about 4 inches long and 1 inch wide. But if I move, you really don't see it because of the lines in your neck. But if I move a certain way, like say I turn my head to the right, then it's like right there. So, yeah. That's not the only scar I have. So ถ้าเป็นผู้ชายปลอมตัวมาก็ถึงไม่มีไอ้นี่ไงลูกกระเดือกอ่ะเขาไปผ่าตัดมา I told her that you are a man because yeah, I had my Adam's apple removed. That's right. Yeah. Don't they already think I'm a man because it says Chris? Yeah. Everyone prove them all wrong. Yeah, Chris, this is gimbal. When you yeah. I already have that. You already have this one. Yes. That's what I call the gooseneck. This one is gimbal. Gimbal, okay. It's for checking, when against what is called checking when you go around the camera. Oh, I know what you mean. Like selfie time. Yeah, selfie, but when you go walking around and show everybody your life. Yeah. It's not checking. Yeah, I probably won't be doing that. No. Because that'll be the one time I'll go like, look, we have all this snow, and then I slip and fall. And they'll be like, what happened? She ruined her camera. Yeah. She went one way and the camera landed in a snow heap. Chris, yeah. I will go to your page and or something because I need your address. Okay, I'll give it to you. But not here, not outside. No. Maybe you can it's go. Just you and me. Yeah. Late night in a box of wine. My email address. Yeah, I'll give you my email, but not here either. Not here. You can go to my. I'll put it in a comment. Yeah, do that. So I will go and that way you'll know. Hey, I got someone gave me a thumbs up. Yeah, give me email only. We can. Yeah, we can do that. ที่ภาษาอังกฤษหรือเปล่าเขามี TikTok ที่ภาษาอังกฤษป่ะส่งไปในเมสเซจใน TikTok ดิ Do you have TikTok? No, I don't have anything. I'm a loser. Facebook ก็มี She doesn't have Facebook either. I don't do it. I'm not like that.
She's old. She's old. She don't have anything. No, you should do something. I got a TV with rabbit ears. I don't even have a TV. The world changed, Chris. The world changed. You have. The whole world knows I don't have a TV now. But you have mobile phone, so you are. Yeah. Hey, I can watch TV anywhere. You don't have time. But Chris, do you have discipline when you work at home? Discipline? Do you have self-discipline when you work at home like this? 1 year is long. Yes. Long. You know what? I get more done now than when I did in the office. Really? Because in the office, there's all this chitter chatter, things are going on, blah, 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 blah. At home, I can just sit here. There's no noise. There's no football games, baseball games, hockey, some kind of sport, some kind of news. It's not on. There's people not jibber jabbering about it. And I can get a lot more work done because I can just read it, concentrate on it, resolve it. How many hours do you work? Or 8 hours. 8 hours. Mm-hmm. And then you can start. What time? Then I start at 4 o'clock, and then I'm off at midnight. But that's Eastern Standard Time, and it's Monday through Friday, so I have the weekends off. Are you work customer service or something? Sound like. I'm working repair. But can you repair virtual? Pardon? Do you repair something virtual? I mean, online like this. Virtual. What is called? Virtual. Maybe, like online. I forget it. Okay, when I'm working, I can't be on my cell phone. No. We're not allowed to have any Bluetooth speakers. Right now. No, in fact, I just saw the time. I'm like, woof, I got to get ready for work. But no, I don't start till 4 o'clock, so another hour. But I still have to do things. I understand. Yeah, so, and the other thing is we can't have any Bluetooth. I can't have anything like I can have a radio, but it can't be a Bluetooth speaker. I can't have anything like that. Why? Just because the security purposes of what I work on. Mm-hmm. But what are you going to do if you're going to connect to the webcam? Okay, that'll be on my own Wi-Fi. It won't be through the work cam. It won't be through the work. I won't be working. I won't be doing Wi-Fi, or I won't be doing a webcam while I'm working. I don't. That's just what do you call them? Ethics or something like that. I cannot. Like if I'm getting paid to work, I'm gonna work. Yeah, there's times you're chit chatting and stuff, but I get paid to do a job. You are good. I try anyways. There's people that are always on their phone and they always got to be connected. And I'm like, why? You got a job, do it, But I'm not, I'm old school. When I started, the computers were just, when I started with the job, the computers were just coming out. So yeah, I liked it because I didn't have to write anything down. I didn't have to go look in these big books, and ever since then, it's just everything goes forward. But now it's too easy to be on your cell phone, play some games, talk to everybody, YouTube, Facebook. Yeah. And they'll be like, so you put out these 3 chats on your YouTube page while you're supposed to be working. Why weren't you working? That's why I don't want to be on Facebook. Right there. They do that sort of thing too. I don't need to lose my job because I was looking at Facebook. Yeah. Facebook, my job pays my bills, pays my mortgage, gives me health insurance, and maybe that sounds like, I don't know. What about your job security? Is good security? So far it's okay. I mean, it's not like I've gone to trade school and everything I've learned on the job. I have taken some computer classes, like CNAA or CAA. Is it CNAA plus?
you know, but I'm not on the Cisco side of the house. You know, I'm not on the edge routers. I don't want to learn how to do that right now. But you can work with what you are working now. Yes. That is important, you know, that you can do your work. So my work, I love my job. Don't get me wrong, I love my job, but it's a male dominant, you know, male dominant across the U.S., across other cultures and countries. I think you know, about across the world, it's a male dominant all thing. The globe, on the globe, you know. It's worldwide. So I'm not only fighting, you know, my own, not fighting, but I'm trying to get my own women's rights here. How am I going to get women's rights across the world? You know, if I can't even get respect when I call different places, and they're like, oh, isn't there a guy I can talk to? That's just like everybody thinks, oh, it's a guy. That's why I have Chris, because they think it's a man too, and they'll listen to me on instant message, or, you know, if I'm emailing or something, it just says Chris, or like, oh, this guy knows what he's talking about, and then they turn around and find out I'm a woman. Whoop! Watch out. You know, please talk about the woman rights or something. Have you seen the movies, The Suffragettes? Yes. And I've already, you know what? I don't want to fight. I just want to be able to do the job that I'm paid for and that I'm equipped for or educated for. And it shouldn't be a male dominant, you know. But somewhere you are fighting. Some way you are fighting. It's not because of the work type, you know, the man. So you know, it's a lot of men, so you have to fight to get your voice heard, you know, heard, and to get my, like, I want to be known for that I was a good, you know, employee. I just didn't come in and slack. I mean, I could come in and slack, and I'm not saying there isn't, you know, employees like that, but I don't want to be that. That isn't how I am. I want to be involved. I want to get in it. I want to learn it, and I want to go forward with it. But you know, the men, they can come work at half hard as women do. You know, the women have to show twice at the man to you know. Maybe you get less salary if even you are 2 times better, you know. Oh yeah, no, they can't. They can do that at my job if they wanted to, but we have platforms, and I'm at the top. So you know, but you have to. That's also, you have to work for your girls that come, you know. Oh yeah, you have to do that for them also. You know, maybe sometimes you said, oh, I already here. I don't want to work anymore. I don't want to fight anymore. You know, I'm with them now. But think about the people, the girl, the woman after you. The problem is there isn't any girls coming up underneath us. They're all either above me or with me. We don't have any young ones coming up anymore. It's all guys, because they, you know, and I can't go and recruit people for the company, you know. So I'm like, okay, maybe they stop it before they come up, because the work, you know, climate is not, maybe it's not for girls or women, because maybe they stop it before they. And if I had to go to school for this and I was in a class and I'm the only woman, I would have probably said, forget this, because I don't want to be, I want to have an ally. No, I don't want to work with all men. I don't feel comfortable sometimes, you know. But you are one of pioneer also, because you have been working with this company maybe 30 years, you said. So you are one of pioneer also. So you should be proud of yourself. There's ladies in my department that have more time than me, but there's very few. There's women that have the same amount as me or more.
Yeah. There's only like maybe 2 less than me, and they have over 25 years. But think So like this. Think you girls are the suffragettes. Think like this in 20 years or 50 oh yeah, years. I want to Yeah. I try to how do you say, I want to empower other women to get into this field. Yes. I want them to know that it's you know, this is here and you can do this, and I do the job, Exactly. you can do the job. Yeah, I don't exactly. have the only college background I have, I have medical. I was going to become something in the medical field. Really? Yeah, I was like, I don't want to be in all this technology, Mm-hmm. but somehow, you know, I was going to a community college after work. When I used to work days, I used to go to college at night, and I was learning all this medical stuff. So even if I can't even go back and say, oh yeah, I've got all this, you know, schooling behind me. I can draw your blood, but that's about it, you know. And that was years ago. I can do it too. I can do it too. Right. So I don't want to, that isn't, I wanted to do something totally different, but that was still customer focused, you know. But you never know what are in the future, you know. You plan something, Right. and then when you come out the other things, you know, is you can never plan. You can do what, you know, what life give you. So do the Right. and I like to say it also because you're talking about the woman, empower the woman, you know. We should do that. All the women, so many they are not like that. They are you know, Catty. They want to, jealous, they, petty, and you know, yeah. you're not better than me. But we should do that as a woman, you know, Yes. help That each is other. exactly what Yeah. it should be. You should, that's why, okay, and I'm not trying to say, you know, YouTube is obviously my forum where I go to for entertainment and stuff. But if I see crafters and they're new, that I went and got on your channel. I didn't have to, but I No. did because, you know, it's crafters backing up crafters. It's women Yes. backing up women. And if we don't Exactly. back each other up, who's going to watch our channels? Thank You you. know? Or who's Yeah. going to come up and talk to you for 3 hours and, you know, give you her opinion. Yeah, we always talk about you. We gossip about you all the time. Yeah. I mean, that's just it. I'm like, I don't see no guy saying, "Hey, come be on my channel. What you have to say is really relevant, and we want to talk." You know, we like you. Yeah. So, We you like know, you because it's not so many that can talk with us, you know, without that. Sometimes we talk with each other in our language, and you don't understand, but you try, you really try, and you like to be in our conversation, and you don't shine at all, you know. You come out and you know, be you. That is the best thing. right. I have never seen the you Oops. know, like this, you know, come in Yeah. and talk to everyone like old friends. That is so nice. Sometimes, you know, and you see this comment here. If you see the comment, the or Do I see Eric, the comments? yeah, if you see the Eric, I see the comments, but they're not yeah, always written in English. yeah, but this So, one is in English. I hey, don't. do you think Josh some is the father of Kaya? Yeah, I don't know what it is. Yeah, I don't know either. I don't know who Josh No, is I or don't who know either. But Kaya. Sorry. many of this like this, you know, comment like this, but we haven't never discussed anything because it's, you know, it's not relevant at all what we are talking about. So I don't Right. know what But happened. So maybe they still need a forum to put their thing in there. I don't Does know. Josh know me? Does Kaya know me? They don't even Josh know me, I'm Strobel, I sure. don't know who it was. Josh Strobel. It must be some. Oh. Maybe we Google. The problem is people put, like, everybody thinks, you know, actresses and actors are all that. Yeah. I Yeah, don't it's know. cool to watch their work, but they're working. They're not those real characters. They're just taking No. on a persona that isn't theirs. No. So So that's why I don't have a TV either, because I'd probably throw a brick through it if the news came on. do
you know, sometimes when I see the news, I can't see the news because it's too stupid. You know, the people are too Yeah. sometimes. And then it's the news telling you what's relevant. That might Exactly. not be relevant for me. Yeah. You know, I get it. There's actors and actresses out there and they're going to have babies and crash their car and drunk driving and all that. In my everyday life, all I care about I don't want anybody hurt, but I'm not going to like glorify them. They're not anything. They're not helping. I know. I know who Josh Strobel is. He's Strobel. Oh, Strobel. Strobel is what he writes in the comment here. Is from 90 Days Fiance. Okay, that is a fake show. Don't they get that? Okay, that's what I mean. Sorry, I don't know whose baby is who, and it ain't my baby, and that ain't my baby daddy. Not my baby. Sorry. Got hold my own mouth to feed. Those aren't the people I'm worried about. Yeah. But I mean, it's important to some people, you know. I don't follow. You know, so I don't watch in Sweden. I don't listen to radio. I don't watch TV because the news is always the same all day. You know, from the morning to the afternoon. Maybe some nuance. You know, like a little bit different, but the same thing. The same thing all day that you hear every day. The same thing. So I stop. If I want to know something, I Google it. I Google. It's the or best. I go to a trusted news source that I'm going to get the information, and it's not going to be opinionated or, you know, twisted a certain way. I love, you know, I love talk show like Jimmy Kimmel and the Jimmy Fallon. Jimmy Fallon, yes, and then I love Jimmy Fallon. I used to be in love with Jimmy Fallon when he was on Saturday Night Live. I'm like, I could go on that show and be funny with him. But he's cute. Not funny anymore. Oh, what is his name? The other one, the small one, the small thin one. What is name? It's a lot. It's many. Colbert also. Colbert. I used to like Colbert. Not Conan. Oh, Steve Colbert. Stephen Colbert. Yeah. I used to like him, but not so much now. I don't know why. Yeah. And then I like Jimmy Kimmel is my favorite. And then you know, every Friday, what is his name? He usually have what is called Trevor. No, it's not Trevor. No, Trevor he's a white. This one is white. He's 60. What is he called? He's a David Letterman. No, not Letterman. Jay Leno. Not Jen. No. He's still up to health now. He's still working on every Friday. Usually he smoke pot and everything. I gotta know him then for sure. Yeah, your friend. Oh, he's my best buddy. Yeah. I live in Michigan. It's medicinal. We can grow it here. We can smoke it. We can do whatever we want. Have you ever smoked? Now. Well, test. Is my boss on here? Test. No, we don't. When I was younger, you dabble, but now, no. Dabble. Yes, I believe you. You know, there's other things besides marijuana out there that you should be worried about. But every person in Michigan, if you live in the state and you're a resident of the state, you can grow up to 12 plants for your own. Yeah, I have seen. Use. I used to watch Judge Judy, and the main Judge Judy. I love her before, you know, when she's young, she's always say something, you know, sometimes she's high. You know, she's very high strung also, but sometimes she's funny. She's funny. She has a humor, but lately, I don't know. I don't know what I don't like about the show.
Yeah. Maybe because of they don't have any audience, so just Yeah. just plaintiff and defendant, so only and birds. I like birds also. Yes. He's a bird. That is funny. But yeah, I've always worked afternoons, so I don't really get into TV per se. No. I mean, don't get me wrong, I will watch the QVC or HSN home shopping or the Weather Channel just to have something on. But I'm more of a radio music kind of person. Yeah. I love listening to music. But this is on YouTube. You can find the old episode also. So yeah, they put that's true. on and what is called what the program? I like the program. What is called? I like like a talk show or something like that. Ellen DeGeneres. Yeah. Hello, good looking honky. How are you today? Are you here to joking with us again? Someone just called me a honky. Yeah, no, the people, the one. Look. Oh, good looking honky. Where are they at? I don't know. He came here. Honky is a term for a white person in America. Also. He said he was adult film star before. Oh, that's wonderful. I remember you. Bow, chicka, bow, bow. I think he's just talking. Yeah. Bull. I think you are talking bull. Drink a little wine, do a little dance, get down tonight. Get down tonight. He said to her, Chris, he said to her, he said like this: love all Asian women as a white man. What? Yes. That's what we get. Love all Asian women as a white. But have you ever asked an Asian woman? Who knows? Who knows? Could be a farce. Could be a fake. Could be a fake. I don't. Their 15 minutes of fame. You're not getting it on my channel. You're denied. You're blocked. My honky. I have to interview you about your work. Yeah, honky. This is a family show. This is not you get to tell us. We're telling you. Yeah. You want to talk? Go get your own channel. Violet's rules apply to you too, sir, ma'am. Whatever it is. Ugh. Who is that? I don't know. But they're not going to be here long after I figure out how to block him. I don't understand. She is gone. What do you mean, honky? Honky. You are married to a Philippines girl. Congrats. You are lucky one. Oh, Lord. Yeah, Lord. Yes, I tell you that. I pray for you, honky. I pray for you. This is what you come in here to tell us. You didn't have anything more important to put input than this. Really? I didn't block Thursday still in America. I didn't block you. I don't listen to you. I'm blocking them. I'm blocking that. I'm a blocker. Oh, you are a blocker. Okay. I'm gonna get in there and I'm gonna like boop boop boop. He's lucky that you love her. He's so lucky. He's so lucky. Yeah. Then why did he have to come on this live if he's so lucky? Why? What happened? Doesn't he have friends he can go hang out with and talk? He's married also. He should be talking to his wife, not going He should be talking to his friends, not our friends. No. It's Chris, it's not relevant. Chris, you what? You are getting into the trouble. You make me get into trouble also. We have to run. I'm not scared of him. Okay. But I do love her. You come in peace, so it's okay for me to talk to you. Just
you know, just say hello. Okay, so she's at work and you're home and you're bored and you decided to get on this live. That sounds like you need to do some work around the house. Yes. And clean it, do the laundry, go buy some groceries and cook her din din. So when she gets home from work, she can relax. Just saying. Yes, thank you. I respect you also, but when you came at the first time that you told us that you are adult film star. So that what I get a little bit, you know. Honey, don't say that. No, that isn't respect. No, that's a blocker. We don't know each other. We don't know each other, so please, yeah. As a friend. This is a family show. This isn't. But you told us last time that you were adult film star, all adult film star. I remember so well. จ้าเจ๊สาวขอบคุณจ้าเจ๊สาวกำลังกระทะกับฝรั่งอยู่ He can LOL or she can LOL all they want. Yeah. They gotta go. So, Chris, I think we have to go, right? Yeah, I have to go because I just realized the time. I got to get ready for work. Yeah. I'm so glad I met everybody. Yes, the same here. Thank you for a wonderful chat today. It was beautiful. Thank you. Don't forget to email me. Oh, I won't. Yeah. Okay. So we talk later. Okay. Yeah, definitely. So thank you so much, Chris, for this time. Thank you. Thank you, everybody, for letting me be part of your community. I love it, and it's fun, and it's very, very nice and supportive. You also our supporter, so we are going to follow you. Don't forget to give Violet a thumbs up. Thank you. She works hard at this every day. You come in and enjoy it. Hit that thumbs up button and subscribe. Thank you. I cannot do it better. Yeah. Well, everybody have a great day, and I'm sure I will talk to you this weekend. Yeah, same to you. Okay, bye, Chris. See you later. All right, bye-bye. Blessings, everybody. Bye-bye. Bye. คริสก็ไปแล้วนะคะทุกคนคริสไปแล้วคริสก็บอกลาก่อนด้วยนะคะแล้วเขาขอบคุณมากที่เขาได้เป็นเข้ามารวมอยู่ในกลุ่มของพวกเรานี่translate try to translate to Thai คริส Okay, bye-bye, Honky. So everyone, I have to say goodbye, good night, everyone. 3:30 แล้วนะคะทุกคนไปแล้วนะคะน้องสมปองยังอยู่อีกเหรอน้องสมปองบ่าวโชคหลับไปนานๆเนี่ยจะเตะลงเลยนะบ่าวโชคเนี่ยเตะลงได้หรือยังทุกคนเตะลงแล้วนะsoบายบายทุกคนขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาฟังพี่บ่น โอเคบายบาย Chris Ploy said good night โอเคบายบายไปแล้วบายบาย See you everyone